Caralho. Porra, velho. Tá maluco. Quebrei. Tá, chega de brincadeira, vambora. Ai, dá até uma vertigem, ó. Uf. Nossa. Hoje eu vou... Hoje tá hoje. Hoje tô só na aguinha. Nossa, que delicinha. Faz tanto tempo que eu nem lembro de... Ah, tá. Ah, por que eu salvei? É vício de salvação. Por que os caras começaram a falar? Vamos fazer o tier list lá, eu fiz tier list, cara, parei aqui, né? Isso foi quando? Foi na quinta, né? Então, vamos lá. Bom, aqui não tem nada, vamos pra cá. Cela 5. Porta aqui, tá gritando que não tá galera. Tá galera. Tá galera. Tá galera? É, tá galera. Cara, bagulho dando grana da porra. Eu já vi esses planos vagando com a espada, né? Eu tinha a chave da prisão. Eita. Uma lista dos prisioneiros que passavam pelas masmorras das Torres do Luar. A página se abre na seguinte entrada. Fion Ventolev, transferida para os cuidados do discípulo Baltazar. Yusuf Furaha. Encontrado morto na cela, os restos foram enviados para a cozinha. Anouska Tarasova. Jurou lealdade absoluta, enviada para a subjugação. Subjugação. Observação: os experimentos do discípulo Baltazar agora têm prioridade. Todos os prisioneiros devem ser enviados para o seu laboratório quando ele voltar, incluindo Lepid Panternon, Nickel Zelton, Boogie Woogies, alavancas da sala coletiva da prisão das titular. Sala coletiva? Salva essa porra, não sei o que vai acontecer. Abrir tudo, né? Vamos ver o que tem aqui. Que hora que eu salvei? Salvei na hora da puxada. Então vou botar, né? Foda todo mundo falhando em teste de sobrevivência, vai tomar no cu. Nossa. Top 10 preguiças.
já não tinha aberto, não tinha aberto. Volta, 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 volta. What's that? Esse era só um baú. É. Achei que era mais coisas. Eu acho que é isso mesmo. Isso aqui era uma cela também? Não, isso aqui não. Aqui tem. Aqui, isso aqui, esse muro aqui tá estranho. Engana não, papai. Beleza, aqui não tinha nada, então vamos pra próxima. Eita caralho. Aqui embaixo você escuta de tudo. Pessoas que vociferam sem nada a perder, cansaram de guardar segredos. Dizem que Catterick é intocável, mas claro que ele não é. Que ele guarda uma ou mais relíquias no mausoléu. Fala sobre um tal vínculo. E que esse vínculo pode ser rompido. Esse tipo de coisa. Mas a maioria dessas pessoas já perdeu a sanidade há tempos. Ok. Um botão que dá pra ver de cima, né? Qual que era? O P? O O. Ah, que doideira é essa? Por que todo mundo ficou... Tá no mesmo lugar? Tá. Eu acho que é, né? Eu tô achando estranho essa porra. É, no mesmo lugar daqui. Tá, então depois eu venho por aqui. Primeiro eu vou vir aqui. Nada? Estranho. Ok, então vamos pra cá. Seguir caminho. Inventário secreto. Tá, merda, tá de brincadeira. That might be worth a look. Aí, isso era o inventário secreto. Tá. Isso é lá em cima.
tem nada, né? Pelo menos espero que não tenha nada. That might be worth a look. Isso daqui tá estranho. Calma, que isso aqui é uma masmorra. Calma lá. Que lugar é esse aqui? É embaixo do castelo, eu acho, né? Navio, cara. Foda, tem coisa pra caralho. Construtora. Cordas. Quando cordas amarram firmemente o barco ao cais, ele não pode ser utilizado. Você quer essa corda aqui que ele tá falando? Essas correntes aqui, mãe. Só que talvez eu pegue depois alguma chave, sei lá. Vamos seguir. Não tem nada, na verdade, né? Ou seja, tem a masmorra. Tá fazendo aí, pô. Vamos seguir. Também subir a escada, isso é verdade. Só pra ter certeza. Dezesseis. Pelo amor de Deus, eu tô sempre com sobrepeso, cara, inacreditável. Vou jogar esse anel pra cá.
vambora, mano. Peguei tudo, né? Porra. Cheio de coisa aqui. Acuação. O portador recebe mais um de CD para suas magias enquanto estiver sob ameaça. Vou botar um baú sem nada, sacanagem também. Não, sacanagem não. Pega pra vender isso aqui. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Ai, essas luzes aí é foda, viu? Tá. Primeiro deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Tô achando meio estranho isso aqui. Não sei que porra é essa não. Very well. Bom, acho que não tem nada aqui, vambora. Tá, eu já olhei aqui. Aqui nesse canto tem uma descida. Tá. Eu vou então, né? Vamos lá até a masmorra. Bom, acho que tá todo mundo full, né? Não tem ninguém na merda. Mulher do céu, tu só me decepciona. This way. Deixa eu ver, ela tá com a magia full? Só tá menos uma. Acho que não vai afetar Things tanto. have stayed interesting. Ela tá sem uma transformação também. Shy? All right, what now? Só de menos. Light on my feet. Se não for pra mim... Se não tiver no meu nível aqui... Aí, né, não tem o que fazer, né?
Caralho, tá muito esse bicho aqui, velho. Porra, não deu nem tempo de eu atacar, caralho. Fiquei em choque. Horror gancho. Bom, aparentemente ele não tem nenhuma resistência. Usando escuro. Tem outro aqui. Bom, esse daqui já vai tomar bala, né? Errei uma, mas dá uma voltada pra trás aqui, deixa o pessoal na frente. This is gonna feel good. Onward. Tem Ignis. Ela também tem magia pra caralho, igual que eu vi. Ok. E o truque que tem? Chama. Isso aqui é interessante. Não chega, né? Então vou jogar um. Mágica de alguma coisa que ele já tem. Vou jogar um Ignis. Erro crítico é pica. Caralho, 2 erros críticos seguidos? Até ela pula. Saber que eu... Ok. Chegou o momento. Conjuro ele. Não, por enquanto não. Esse tomou os 2. Agora vamos aproximar. Ok, tomou bastante. Fuck yes. E agora? Tem 3, eu não sei qual é o tamanho dessa dungeon aqui. Vai, vou gastar um aqui. War is an old woman's game. Blood it shall have to be. Pô, tá foda. What should I do? Esse bichinho aqui da Daniela eu tô lascando. Tá brincando comigo, né? Que o que? Um componente, né? My turn. Ready. Aumentar essa destreza. Foda. Let's end this. Beleza. Nossa. Yes. Não foi tanto dano. Nossa, Deus. All's well that ends. Not as bad as it could have. Salvar. Have to keep Esquerda, going. direita. Vamos pra esquerda.
Ó, direito, direito, direito. Parece que aqui não tem nada. Poxa, cara, parece que eu já passei por aqui. Será que é só mais um lugar que eu não olhei direito? Sei não, hein? Tô achando isso estranho. What the hell is this place? Dá pra andar aqui, achei que não dava. Já olhei. Estranho, mano. Eu tô entendendo onde isso aqui vai dar. Eu tô pesado, caralho. Porra. Isso aqui é pra vender também, então bota aqui. Então, né? Caralho, isso aqui é caro, hein? Ainda tá pesado. Depois eu vou jogar esses livros tudo fora, mano. Sinceramente, não sei porque que tá no... É. Não dá em nada. Então, vambora, né? Fica até mais coisa, mano. Não tem mais nada, parece. Só um lugar que, sei lá, deve ser a mais, na verdade, né? Eu acho que é, né? Que eu tô vendo que eu já passei em tudo. E que era só um lugar a mais, eu acho. Porque eu não vi nada. Nada. É só isso, eu acho. Bom, Let's leave that horror show behind. eu vi tudo aqui, o barco não sai. Então eu não sei.
rest soon. Deus, Got ele to press on. ficando pra trás de novo. Let's get going. If not over, then through. Estranho, não tem nada aqui. Tem um barco, mano. Não consigo sair com o barco. Tem um tesouro escondido aqui, porra. Ah. Você tá de brincadeira, né? Tá porra, do nada pegou fogo aqui. Não, você... Pelo amor de Deus. Tá. Beleza. Vou me enganar, já fui pedágio, pá. A última missão acho que é essa daqui. We leave the heart of the Absolute alive. Thanks to you. You did well to defeat Ketheric. But Ketheric was only the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so easily won. You will need allies. Ué, já tem aliados. Eu sei, é por isso que eu acabei de recrutar a Janine. Muitas vezes já foram perdidas. Não quero, mano, mandar outras pessoas para a morte. Não preciso de aliados. Jahira's wisdom will be an asset to you on the journey ahead. Her harpers too. But if we are to succeed, we will need others. Será que vai sobrar algum quando chegarmos à cidade? Vou procurar mais aliados na cidade. Vou pensar a respeito. Vou reunir um exército que vai separar da absoluta. Good. I'm glad to hear that. Procurar, né? Baldur's Gate may not know it yet, but its fate is bound to ours. Seek on its streets those whose purpose aligns with our own, and invite them to our cause. Together, we will put an end to the Absolute, the Chosen, all. E aqui pra onde? É pra cá? Não. Pra onde que é? É aqui?
Olha aqui de novo. No! Go away! He's scarpered. We'd better track him down if the shadows don't stop us first. De novo. Ah, ele abriu. Caralho. Caralho, como assim, boy? Como assim? Oh. Deixa eu ver uma parada aqui. Tá certo. Eu salvei já, não salvei. Vambora. Mano, onde é que eu vim parar? Cara, eu vim parar no meio da zona aqui. Ok. Tem dois. É o papai e a mamãe de novo? E cadê o cachorro? Vai dando volta aqui, filho. Preferência. E eu achei que... O que ele tem fraqueza? Ele tem fraqueza... Vou só ver aqui só pra fazer o teste. É, não deu o dobro de dano, mas deu um daninho. Ela tá errando demais, preciso upar. I'll make my own fun if I have to. And my own friends. Tá. Tá, ele tem resistência a tudo quanto é coisa, menos a... Tá, entendi. Ai, filha da puta, eu não vi a criança aqui. Caralho, criança, tu é pica, hein? Puta, eu vou gastar magia, foda-se. Ele tem resistência? Ele tem resistência, tá. Puta que fudeu, que vai vir uma penca de criança agora. A criança é pica ainda. Eu tomo uma martelada. Criança, demônio. Que isso? Não é tão também assim. Vou colocar o jogo. Eu já botei já, mano. Não, não, não é. Puta, tá aqui o machado, velho. Pancada, filho. Pancada. É isso aí. E bala em criança. Caralho, que bicho demoníaco, cara. Ué. Que resistência que ele tem mesmo? Tá. É conjura, né? Que isso, cara, que doideira. Porra. Ok. E faz foi minha ação e dá uma porrada na criança. E é isso. You want to play? Let me show you my favorite toy.
Caralho. Não, esse bichão aqui, esse bicho aqui tá... Eu botou aqui pra dormir. Tá que me pariu mesmo. Agora fudeu, lascou de vez. Heading there. Stop that! You're supposed to be playing, not breaking things. Outra... Ah, o machado morreu, né? Bota no nível 3 aqui. Puta merda. Caralho, tomei um daninho crítico do moleque. Blood follows me everywhere. Nossa, 16 de dano. Bye forever, pal. Continua, Fê. Para não. You're spoiling my fun. Stop it right now. You'll be sorry. Boa. Tá, aqui lascou, né? Vamos ver que o curso coruja mais pica. Nossa, é branquinho. Da hora. Se entrega os instintos básicos dos coruja para aumentar sua força em 2 e possivelmente aumentar as criaturas ao redor. Consigo bater ainda? Bater não consigo. Nossa, o bichinho tem carga de fúria ainda. Não, ainda não. Dá uma segurada. Deixa eu ver o que essa mulher faz. Passo da natureza. Que porra é essa aqui? Altera o terreno ao redor, permitindo que os aliados próximos da área movam-se com facilidade. Você e seus aliados não são afetados no terreno difícil. Mira nesse velho broxa aqui. Deixa eu bater. Toma. Uma porrada. Ele vai spawnar mais gente. Ele botou aqui pra dormir. De novo, cara. Meu Deus. Não dá pra brincar com essa criançada, não. Não, calma. Pensar em alguma coisa. Tá. Tem que botar mais gente nessa porra. Não dá pra bater, né? É curimassa. Ah, não! Folheação do bagulho. Acertando muito crítico. Beleza. Eu tô vendo que o Scrooge vai ficar comigo, né? Então vamos, né? Continua, filho. Continua. Vai ter que resolver essa fita aí. Do jeito que tá, vai ficar difícil. Eles são imunes a medo, velho.
Calma. Nossa, a melhor coisa que eu fiz foi pegar essa porra desse bicho. Play. Let's do this. Boa. Nossa. Boa. Os bichos tá vindo. Tormento mesmo. Primeiro com a machadinha. Primeiro com a Homem-Aranha. Porra, será que ele tá com medo? Não tem ação dele, ele tá com medo, porra. Now this is my happy place. De novo. Acho que agora vai. Mais uma. 5. Uma flechadinha. 2, 3. Caralho, mas gostaram mesmo, hein? Pena que vão tomar tudo de novo. Why couldn't you just leave me alone? Why can't I just stay here playing? I had everything I've ever wanted right here. And you've ruined it. I'm not leaving. You can't make me. Você não precisa ir embora. Salvar. Você não precisa ir embora, você só precisa emprestar sua força ao Taniel. Você é só uma sombra larápia que acha que é uma criança. Acabou a brincadeira, Taniel, você está esperando. Você tem o que quer, mas não o que precisa, Taniel. Ele é seu amigo, seu irmão. Ele é você. He's nothing to me. He left me here all this time. I had to do everything for myself. Even when it was scary, even when I was alone. I didn't give up. Ninguém teve culpa, a maldição separou vocês dois. Agora vocês podem se reunir. Você foi muito corajoso e inteligente. Pense em tudo que pode fazer para ajudar Taniel. Chega de fazer a sua vontade. Você vai voltar. But would he even want me back? I've changed. A lot. Claro que vai. Vocês têm uma ligação um com o outro, sempre tiveram. Mudar é bom. É assim que se cresce. Juntos vocês dois serão mais do que eram antes. Chega de fazer a sua vontade, você vai... Tá. So I wouldn't have to make up friends to play with anymore. I'd have someone real. I'd like that. And he would too, I think. All right, I'll do it. I want to do it. Bye. And thank you for playing with me. O Yugi, ele nem tá aqui, porra. Ixi. Ela com o escurejo daí. Wherever we go, ye gods, let there be something green. Tamanho desse urso coruja, boy. Road ahead. Whatever comes, I'm ready. What to do? Eu voltou, né? Então, onde é que tá a missão agora? Tá lá dentro. With haste. The road to Baldur's Gate is west of the town. If we hurry, we'll arrive before the Absolute's forces. Helen! Isabel! My love! You were dead. I saw your body. Olha o tamanho da mão dela, porra. I'm here. And so are you. And my father,
He can't hurt us any longer. I dreamt every night that you'd come back to me. But somehow it was all a nightmare Dawn would undo. I had no dreams at all. Nothing but darkness. And when I woke, my father said you were dead. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. But for all his sins, he brought you back to me. Are you all right? I will be. And you? In this moment, I want for nothing. Tá com susto. Ah, Que bom, there you felicidades aí. This is Aelin. Aelin, this is... Oh, but we have met. This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my boot crush the very brain of villainy, and fought well against your changed father. May he rest in peace at last, now that he's dead. I have more to thank you for than I knew. And we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? Claro, pô. Serão muito bem-vindas. A verdade já está meio cheia demais. Que isso, cara? Mas se tem algo a me dizer, então diga agora. Eu ouvi direito, você é filha de Cthulhu que plano. We look forward to it. Now you will leave us. We must take succor in one another's bodies and words. Aelin! We'll see you later. Tá marcando a porta, mano. Puxa. Como é que... Esse bicho aqui é muito grande. Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. Feliz de poder ajudar. Então quando a maldição será neutralizada de vez? O que aconteceu com Olivier? Exatamente. Daniel absorveu ele? Espero que você não tenha mais nada a pedir. Preciso cuidar dos meus próprios problemas. O que foi agora? Você já conseguiu o que queria, afinal. I knew I could put my faith in you. If only we had met sooner. Você, quem dera tivéssemos nos conhecido antes. Então, quando a maldição será neutralizada de vez. O que aconteceu com o Oliver exatamente? I can't say for certain, but we'll see it come to pass long before this place recedes behind us. Don't worry. All is at hand. We can depart whenever you're ready. O que aconteceu com o Oliver? O que foi agora? Você já conseguiu o que queria, afinal? No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. They both lie dormant, like trees awaiting spring. Once the curse is lifted, they can stand as one or as a pair. Whatever they wish. I hope they will remain as a pair. It will be good for them both to have a friend, once I'm gone. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person, if the Oak Father wills it. I hope he does. Seems your ranks are quite packed. If some space frees up, I'll be ready for you. Tamo junto, pô. Tamo juntos. You did it. Ketheric Thorm is no more. The Shadow's grip is broken. Soon, the land shall heal. Ele virou plantinhas. Ou ele já era plantinhas. Fico feliz de poder ajudar. Parece o tipo de efeito que poderia merecer uma recompensa. Que isso, cara? Uma criança para com isso. Meu trabalho aqui acabou, eu acho. Not as glad as I am.
Nature moves at its own pace and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. A reward shall come to you when you need it most. Ok, legal. Olha, ele tava aqui, eu não tinha visto. Que missão que tem aqui, boy? I swear, I can already feel a change in the air. Like the curse itself knows its time is short. I have. But perhaps there is more that I want. Anyway, once the curse is lifted, nature can take its course without me. I belong at your side. Esse mais que você quer... O quê? O quê? Esse mais... Oh! E agora? And I'm glad to be had. Glad to be with you, I mean. Tá bom. Seems your ranks are quite packed. Achei que era If some sus. space frees up, I'll be ready for you. Tá bom, filho, tá bom. Depois a gente vê isso aí. Bando de arpista louco aqui. Acho que aqui já foi tudo, né? Ah, acampamento. Todo mundo quer que eu vou pro acampamento, mas nem terminei de usar todas as minhas habilidades. Aqui eu já olhei tudo. Aqui já não tem mais pulhanfas nenhuma. Ou ele tá lá ainda? Dá uma olhada lá rapidinho. Tem gente aqui ainda? Acho que não, né? O cara não tá mais aqui. Ou ele tá? Não, não tá não. O cara já saiu daqui. Acho que não tem ninguém aqui na verdade. Bom, já vi tudo. Não tem mais o que fazer por aqui, né? These lands are free of Shah. Deixa eu ver como é que tá aqui o campo. Ah, eles sumiram. Graças a Deus, porque o acampamento que tinha aqui era sacanagem. Eu teria que matar tudo aquilo de goblin lá, pô. Fica aqui, fica aqui. Salva. Quantas magias eu já gastei? Eu tenho 2 cargas ainda, mano. Mas eu tenho que ir pro acampamento, não tem jeito. Vamos pro acampamento, vai. Salvar aqui. The curse is broken and the shadows are lifting. In time, these lands will heal. É isso. Porra de larva, caralho. Vambora. Another step forward. I never saw myself as a banisher of shadows before. I was always more of a lurker in, historically. Eu nunca perguntei. Você é a única cria do caçador? Ou tem outros como você? Cazador, sired 7 spawn. Me and my 6 brothers and sisters. He always insisted we were a family, even when he was carving scars into our flesh. I was one of his first. Some of the others came years later. He was a monster to us all, but did take special pleasure in my pain. He said my screams sounded sweetest. And now that I'm gone, I don't know. I pity the other 6. Acontece, né, mano? Vamos ver o Gale aqui. I think we've done rather a good thing here. A welcome change,
To gift this land a sliver of hope amongst so much despair. Canção da noite apareceu útil. Será que pode te salvar da detonação de orbe? Alas, no. The charm Elminster granted me requires my death as the spark that will light the orb's fuse. Making myself invulnerable, immortal, or in any other fashion unkillable would render it useless. And gods only know what it might do to the orb itself. Still, I see no harm in learning what we can about this night song. And if we manage to find it, the harm will be all Ketheric's. So, well worth indulging our curiosity. Scratch's tail wags enthusiastically. Entusiastic. Faz tempo que eu não tiro essa máscara, hein, mano? Porra. Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. Tamo junto, cocada. Eu já falei com elas já, né? Tem quem? Tem um Halcinho, eu acho. Ah, o pessoal tá ali. These lands will soon be free of Shah's grasp. You can almost sense it. If I was a bard, I might be tempted to draw comparisons between nature and myself both shaking off Shah. But luckily for you, I'm no bard. Se eu fosse barda, ficaria tentada a me comparar com a natureza. Ambas nos livros. Ah, tá. Of course. Ixi, mudou? Well, don't stand in ceremony. Come here. Ô, Vitória chegou. Ó, Pai, só gratidão. Ó, Pai, só... Tamo junto, porra. Aí, ó. Bilauster só jogando, filho. Só jogando. Vou até comer uma bolada. Pera aí. Eu não vejo outra opção. The shadows are losing their grip on these lands. Shah can indeed be thwarted. Comforting to know. Bom saber. You wanted something? Claro. Pra vocês precisam. Caralho. I think any attempts at Ixi, comforting bugou you então, might né? be in vain just now. Porra, nem li o resto, eu fui burro, mano. But you're sweet to keep me in your thoughts. Wish we could stay and see what this place will be like without the shadows. I bet it's beautiful. No rest for the wicked, huh? Realmente, realmente. Então, porra de laiva, mano. Para com essa putaria, parece que tá vendendo droga, mano. The shadows are lifted. Finally, we can breathe free. É nóis, Will. Não vou te falar de laiva, não, tá? Isso aí é merda. Isso aí é merda. Esse cara aqui, ele vai tentar furar o meu olho ainda, né? Ah, my good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. Ele tá aqui? Your path leads away from me, I sense. Be safe. Perhaps one day you will see the fruits that your victory has Tadinho, sown mano. here. Porra. Maldade com o moleque. Cadê o Halcin, esse puto? Ele não queria falar comigo na Campas? Porra, a Jair tá lá do outro lado, mano. There you are. I have awaited your arrival with great anticipation. Come closer. Aí está você. Esperei sua chegada com grande expectativa. Chega mais perto. O que foi? Chega perto. Salvar, né? Não sei o que vai acontecer. Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory. Moon Maiden Selûne, hear me.
Ketheric Thorm, traitor, apostle of Merkel, is dead at last. My mate, most high. Darling Isabel is safe and well. Safe and well and returned to my embrace. Blessings upon the slayer of the wicked one. Eu não teria que vencer sobre os néctares do maligno. Eu não teria conseguido sem você. Eu teria preferido o ouro. Onde está a luz prateada, imagina. We are a powerful party indeed. Faerun itself trembles at our touch. My darling Isabel says we will stay allied at your side. I am pleased to hear it. Ainda há muito sobre você que não sei. Como você pretende passar sua recém-descoberta... Como você pretende passar sua recém-descoberta liberdade? Ainda não há muito sobre você que não sei. Pray, ask, and I will tell. Você é filha de Selûne? Como foi que você ficou presa no pendor das sombras? Você, Isabel, parece... Do I not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial womb. Sua mãe estaria disposta a nos ajudar a luta contra os três mortos, que? Como foi que você ficou preso? Why, she already has. She has brought her sword to your side, Dame Aelin. So mighty are her wonders, her great wisdom. Together, we will set this fair land free of tyranny and murder. Como foi que você ficou presa no pendor das sombras? Ketheric Thorm, father of my one and only love, enslaver of Dame Aelin. Ketheric Thorm never did trust me, even when he worshipped the Moon Maiden. He was threatened by my love for Isabel, by her love for me. When she died, curse the day, the hour. We each of us mourned bitterly. But Ketheric's pain could be touched by no aid, no boundary. He turned to wretched Shah, the Lady of Loss, for relief. And she whispered into his ear, poisoning his mind. He and his loathsome advisor, Balthazar, lured me into the Shadowfell, claimed they'd found someone in need of my aid. There, they trapped me in their infernal cage. I was killed. Murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn, for it is my nature. And Ketheric fed upon my immortality all the while. But lo, the brute is dead. And we live! Ah, porra. Fala mais disso não. Ficou puto. Vamos falar de novo aqui? Be gone, friend. I have a darling to adore. Eu tenho um amor para adorar. Que? Parece que você sabe coisas sobre um drama quando você vai contar a ela. Como você pretende passar sua recém-descoberta liberdade? Você deveria se juntar ao meu acampamento em tempo integral. Podemos lutar contra os poderes do mal. Você... Our thoughts are as one, my friend. You must face the Chosen of Bane and Baal. I will do my part to see them laid low. Massa. In due time, Mother Selûne will tell me when the time is right. Painful truths should be handled with some decorum. Be gone, friend. I have a darling to adore. Be gone, pray, ask, and I will tell. Porra, isso aqui já foi perguntado, caralho. I can't believe it. I can't believe Aelin is here. And my father. I heard what happened. What he'd become. By killing him. You set him free. You set Aelin free. And me. Que bom. Que eu não me arrependo não de ter sido cacete naquele velho.
Parece ter muita história que houve. Sinto que tem muita coisa que você não me contou. A great deal. But still, some of the details elude me. Ketheric Thorm was my father. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight? Certamente a magia e o olhar. Eu realmente acredito que você ficou deslumbrada. Não, mas parece que você não... Não, mas parece que você acredita. Certamente a magia e o olhar. Eu realmente acredito que você ficou deslumbrada. That's exactly it. And I tell you, I took one look at her and I just knew. She was it. Lucky for me, she felt the same way. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. I understand it's strange. There's an imbalance between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is where I still need answers. I died. I'm not sure how, why, but all was black. Next I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows. And then my father's face. So changed. So hideously warped. Ele tinha se tornado o escolhido de Miku. Só monstro arrancaria pro do túmulo. And a monster he'd become. A Mercolite. I didn't know that then. But I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak. Could only run. I found last light within the shadows. Made a shelter there. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jahira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land. My home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them. And myself. No matter what. It's all out in the open now. And with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She needs healing. Rest. I'm grateful for your help. Your friendship. I hope we won't intrude on your hospitality too long. But I'm grateful for a safe place to... well... just to be. Vai ficar aí de boa. Suave. Looking forward... O que ela falou? Looking forward to a bit of rest, if I'm honest. It's been a... Acho que eu vou ter que descansar, meu mano. Não tem jeito. Você quer que eu descanse? Eu só espero que ninguém venha conversar comigo depois que eu descanso. Always nice to be wanted. Sensual, pelo amor de Deus. Como é que eu vou dizer aqui? Só me cola aqui e fala com... I don't believe it. They can't be. Breathe, child. Resist not the winds of change. Let them carry thee. No. Listen. Dost thou not hear it? Where creation meets ruin, where morning meets midnight, the root of all being. Balance. They're dead. I can't. Balance. Your very soul is tangled in shadow. Arabella's magic, wild as cursed briar. Her talent is now yours too. The girl must learn the ways of the arcane, but she shan't remain here.
Onde ela irá? E para onde ela irá? Por que não? Por que não? Eu não vou mandar ela sozinha pro mundo. The weave knows her purpose. It will guide her plainly, if she listens. Arabella holds a power beyond reckoning. That of the decaying forest and the seedling that bore it. But it is unbalanced. Her yoke is already heavy. If she walks thy path, it will surely break. Arabella will depart once thou dost leave these accursed lands. She will find her way safely. Thus, it is fated. Bowman, you're making me leave. Fear not, girl. Abandon not the weave, and it shall not abandon thee. Ele tá dizendo, né? You feel her grief fade as if it were your own. There is a lightness in her now, veiling the power within, soothing it. Is that my future? Is that why they died? It is. It's wonderful. Thank you, Bowman, for being nice. If there are people like you around, perhaps everything will be all right. Lâmina sombria. A trama para criar uma espada curta sombria que causa desejo. Interessante isso aqui, hein? Haven't sprouted roots just yet. Se eu falar com outras pessoas, tipo... Greetings. Aí troca pra mim, né? Entendi. No time to rest. Don't waste a step. Eu não falei com ela, calma. I would not linger in this land over long. But whatever your business, I will aid you if I can. Fica tranquilo aí, fica tranquilo aí. Bom, o Halsin sumiu, né? Isso que o jogo só marca. Olha, ele marca quando eu me aproximo. Tem alguém aqui em cima. O cavaleiro do pneumonia lá. Subir, né? Vai que o Halsin tá aqui em cima, sei lá. Aqui eu dei a volta. Aqui parece que não tem nada. Então é o seguinte, vamos de comes, né? Pra de comes de longe? Não, ele tem que estar perto desse pô. O cara tem que estar pertinho. Tá pertinho do comes. Greetings. Não é nada demais. You wanted something? Acho que nada. Não tem ninguém pra conversar aqui, deixa eu ver. Já sumiram, será? Não, tá aqui, ó. Tem sim, ó. Como que eu vim até aqui? What do you know about me? You spoke of my past.
being chased by wolves. I told no one about that. Ih, carai. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Abrir sua mente para as reis. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Ah, tá de brincadeira, mano. What? Who was that man? You already know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. That was him. That is him. He lives still. And your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. Talvez não seja uma boa ideia. Temos outros. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair. But be warned. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. Na Lança da Noite pensei que havia sido lançado no Império das Sombras. Cuidado, isso não foi. Já tá provado. Observe silêncio. Spear. How do you have it? I threw it into the Shadowfell. Shar is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough. But I felt it call to me as I took flight. Whatever Shar calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shar torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Be gone, friend.
I have a darling to adore. Good. I was just starting to miss the sound of your voice. Que isso? Que isso? Será que mudou já? Of course. Como você está admitindo? Relieved, terrified, sick to my stomach. I can't keep my feelings straight ever since I spared Night Song, defied Shah. I don't know what comes next. But at least I have you by my side. Aren't you a sight for sore eyes? Of course. Well, don't stand on ceremony. Come here. Ó o brabo. Esse é o brabo, pô. Esse cara aqui é o brabo. Liliuster. Não passa um, filho. Não passa um. Deixa eu ver se tem alguém pra conversar aqui em cima. Acho que não, né? Aqui não tá marcando nada, então acho que não tem nada. Aqui não tem ninguém. Então vamos a mimir. Ele fez barulho de gato? Como assim, mano? Como é que você tá, meu querido? Camp life seems to suit the young owlbear. His coat of feathers seems fuller. His eyes look bright and inquisitive. Cresceu, coitadinho. Fica tranquilo, meu filho. Quando tu crescer, tu vai ser um ursão bem grande. Vai descer a pancada em todo mundo. Caralho, porra, que barulho fez. Susto, o pessoal tava em pele e tu não cagado. Fica aqui no meio, ó. I've been lied to. My whole life. And I was gullible enough to just believe it. My parents are alive, and I have to save them. I think a part of me always knew that. A part that Shah denied to me. Seja lá o que tiver que fazer, eu estarei do seu lado. O urso sugeriu que Charles escreve certo por linhas tortas. Você foi forçado a viver uma mentira pelo menos a verdade está começando a se revelar. Mas temos que manter o foco, sabe? Thank you. But I want you to refrain from foolish heroics. When the time comes, we'll be entering a nest of vipers. I couldn't bear to lose you. Not after everything. We'd better press on for now, and hope we're ready when the moment comes. But before that, there's one thing I need to see to. You'll see for yourself soon enough. Just leave it with me. Of course. I thought you'd never ask. De máscara? Top 10 físicas. Isso aí, só pra deixar claro, entendeu? Agora vambora. Sem gracinha. Sem gracinha. Deixa eu ver se tem alguém pra conversar aqui. Não tem ninguém. Beleza. Acho que é isso. O cabeça lagartixa voltou já? Não voltou. Vamos sair aqui do Acampas. Fala com o Racine no acampamento. Fala o quê? Mas eu não já falei com esse vagabundo, cara. Deixa essa missão ficar pendente ali, cara.
porcaria do TP é lá atrás, mano. Esse aqui é o pica. Vou chamar ele pra vir comigo pra ele ser dessa porra aqui. Eu vou ter que mandar alguém pra voltar pra depois buscar de novo. Caralho mesmo. I swear, I can already feel a change in the air. Like the curse itself knows its time is short. Poor Shadowheart. She's been jerked around so much. I want to believe the gods keep this world balanced, but sometimes I wonder. Para com essa porra. Really? Really, really? If you insist, I'll make my way back. But don't be long, all right? É nóis, porra. Ai, fudeu. O que que veio? Pega essa porra aqui, socorro, pelo amor. I swear, I can already feel a change in the air. Tá bom, filho. Like good. Now our roots can deepen. Together. I swear, I can already feel a change in the air. Cara, de novo, Like hein? the curse Puta que pariu. Vamos... Vai pro acampamento, vai. Antes que eu enlouqueça. Cadê ele? Eu andei meio devagarinho. I swear, I'll Fica be aí, ready. Fica aí. Ai, caralho, viu, mano? Halsin is one hench elf. I'm impressed. And glad he's on our side. Vamos nessa? Yes. É nóis, caralho. Vambora. Nadando os pulinhos. Meu irmão, essa bolsa é tua. Tira da mim. Tira daqui, mano. Mano, essa porra não quer me largar, velho. What a charmer. Still alive. Mas ela tem? Olha, ó. Olha a merda. Olha aí a merda. Agora foi. Consegui fazer uma doidice aqui. Deixa eu arrumar meu inventário, velho. Do what must be done. My faith will guide me. A mina do mercado morreu, né? Não tem como arrumar, caralho. Não tem como vender essas porcaria. Pronto, o inventário dela tá bugando. Meu Deus, meu filho, o que tá acontecendo com o teu inventário, mano? Ah, não sei. Depois a gente vê isso aí. Vamos sair daqui. Agora a gente vai lá pra última coisa que falta, né?
Tudo aqui tá feito. E é isso. Vamos para Baldur's Gate. Ou o que sobrou, né? Vamos ver o que vai acontecer. Você está prestes a progredir na sua aventura. A partir daqui não será possível retornar. Termine seus assuntos inacabados. Eu acho que não tem nada, tá ligado? Não tem nada pra voltar. Acho que é isso e é isso. Vambora. Só vai aqui na porta, né? Qualquer coisinha, né? The curse has been lifted. The land's cleansed of the shadows. Kethric's reign of living death is over. Your courage has been tested, and in this at least, you have triumphed. Você é louco, muito foda. Muito foda, muito foda. Muito foda. Muito foda. Muito foda. Realmente foda. Muito foda, caralho. Ixi, que imagem era aquela? Eita, caralho. Sergeant, if you are here, I presume Wern's Rock is secure, and preparations for my inauguration are complete. No, Lord Gortash. We were interrupted. Another quake in the lower city. More severe this time. So you came cowering to my chambers? I'm flattered, Sergeant. But even I cannot command natural phenomena to cease. Forgive me, my lord, but there is panic in the streets. The people are afraid. Perhaps the people would be calm if you kept your nerve. I expect better from the Flaming Fist than to run scared from a slight tremor in the earth. Get back to your duties. Duties, duties, duties. Patrolling and saluting and following and bowing and scraping. Yes, sir. No, sir. Rip and cut your throat, sir. Your plan is falling apart, lordling. Give me a reason not to cut you to ribbons. Control yourself, Orin. We need to focus on reuniting the stones or the brain will break free. These quakes are just the start. Neither of us expected the prison bearers to kill Ketheric. They'll be traveling to the city. Let's make sure we give them a Baldurian welcome. I itch to peel you, to split your skin, to see your skull shine in the light. Little tyrant. Lucky for you, I harvested a whole family of living flesh in Rivington at high sun. They will sate my blade thirst tonight. Oh, but tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, my blades will thirst again. Caralho. Ué.
Beyond the campsite, the city waits in uneasy silence, one sleep away. Cê é louco. Mirante do Draco. Isso tudo aqui é explorável? Ih, cara, eu tô achando que é mesmo. What path lies before me? Isso acampamentou, foi? One final night in the open air, and then back to the city. Rest while you can. I fear that quite a bit of work awaits us. Sus. That speaks well of your taste. I've heard my share of bad ballads about things I never did. If you have questions, ask. Just don't expect my answers to rhyme. Ué, virou rapper? It was Baal alone we faced in our time. And bad as that was, he had no elder brain for a lapdog then. Help won't come from the history books, or from any old tales I can spin you. This is your story to write. There. Have I fulfilled my role as your wise and wizened elder? Isso é apenas uma dessas coisas. Cumpri meu papel de ancião, sabe? Você parece relutante em discutir, Lucas. Don't tell me which. Against all life experience, I will choose to assume the best. Queria perguntar uma coisa. Ask it. Ask it. More than I would like. In my youth, I was a brief and very much unwilling member of a colony's hive mind. I felt the way they think, saw the world as they do. Foul, unnatural creatures who find the foulness in us and twist it to their will. But then, who am I speaking to? You have far more experience than I. Você está falando, talvez. Veja com quem eu estou falando. Você tem muito mais experiência do que eu. Com quem você está falando, talvez eu seja o parasita controlando esse corpo. Dessa vez é diferente. O próprio cérebro seu é um escravo. Eu ainda mando na minha mente. Eu pretendo que continue assim. I believe you. You remind me of another I knew, marked by forces beyond their control. The gods can grant power or strip it away, but so long as your will remains, you have the only weapon you need. É isso. Não vai ter nada, né? Aqui tem mesmo. Eu acho que não vai ter ninguém aqui, só lá embaixo, né? Halsin is such a delight. Woe to the cultist who tangles with that thick hunk of an elf. Ah, o Halsin é uma delícia da floresta. Ai do cultista que mexer com essa... Qual foi, Will? Que papinho é esse, amigão? Puta que pariu, toda vez é a mesma fita da laiva, mano. Halsin's proved himself a fine ally already.
He'll be useful in battle, if those tree trunk arms are an indication. Misericórdia. Porra de laiva, rapaz. Eu não gasto a carroça não tá aqui, mano. Se ele deve tá longe. Deve estar lá pra frente, né? It's about time Halsin actually stepped up and joined us properly. He's certainly been taking up space at camp for long enough. Tem razão. Of course. Of course. I thought you'd never ask. Isso aí, tem que manter. Tem que ir mantendo assim, ó. Vai mantendo. Agora vambora. Cara, tá tudo cheio de lama, seu porra. Dá um carinho nele, vem. Scratch's tail wags enthusiastically. Gostando da nossa viagem, meu querido? Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. Copper for your thoughts. Ah, chegou então. Ó o bichão ali. Oakfather preserve you. Mister, tenho a sensação de que ainda não te conheci direito. Given the circumstances, you're faring as well as can be expected, I suppose. É nóis, irmão. What would you like to know? Você não me entenda mal, mas você é meio grande para um elfo. Você acabou sendo druida. Você tem gente por aí, familiares, amigos, uma pessoa amada talvez. Me conte alguma coisa sobre você que eu nem pensaria em perguntar. You're not a doppelganger, are you? Trying to study me to learn all my secrets so you can take my place? Save for me, my line perished a long time ago. They rest in high forest now, near the shade of the grandfather tree. The grove became my family, with Sylvanus as my teacher. And now I have you. The same's true of everyone, I find. O mesmo é a verdade sobre todo mundo. It was a long time ago. The wounds don't heal, but they become more bearable. É isso aí. Tamo junto. Anytime. É isso aí. Pode ficar aí de boa. E o Gale começou com a putaria. Começou com a putaria o Gale, mano. Vai lá, irmão. Daqui a pouco você cresce, meu amigo. Pode ficar tranquilo. Tua posturinha aí não tá enganando ninguém, não, né? I was supposed to sacrifice myself to stop the Absolute. Yeah, I don't think I could have gone through with it, in truth. And I'm glad that I didn't, given what has come to light. Eu deveria me sacrificar para conter o Absoluto, mas não acho que conseguiria ter feito isso. Sinceramente, estou feliz por não ter conseguido, considerando o que veio à vida. Do que você está falando? Parece que você está de bom humor. Achei que você fosse chegar depois da coisa explodir. Ah, ele ia explodir lá. Parece que você está bem de bom humor. Achei que você... Indeed. Under other circumstances, I might have been subdued or ashamed. But after what we saw, I must admit, I'm excited. The Elder Brain. But more importantly, the crown that it wore. Even without seeing it for myself, I could sense it. Netherese magic. So pure, so complete. And I doubted what I was feeling at first. Most Netherese artifacts contain only the faintest amount of their former power. The ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself, but
No matter. It exists. I must learn more of it. Então os passos. Por que essa coroa é tão importante de repente? That crown sits on a gargantuan elder brain bent on destroying us and everything we hold dear. Understanding its true nature might unlock the means of our victory. We need to learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep. Sorcerous Sundries. I need to go there and learn all I can. Porque uma loja de magia balduriana seria o primeiro lugar onde procurarmos. Então você só quer fazer compras. Primeiro precisamos conseguir chegar a Baldur's. Indeed. The journey awaits. One foot in front of the other is tried and true, I find. Their collection of rare tomes is unparalleled. Nethery sects are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. Okay. The gate is closed, as is Cazador. And we are no closer to knowing why that bastard is so obsessed with getting me back. Tem mais alguma coisa, alguma pista? Não vamos matá-lo. To tell you the truth, I don't know whether we can defeat Cazador. Not unless we can figure out more about what he's plotting. I think we should track down my fellow Spawn. I'm not exactly looking forward to a reunion, but perhaps they'll know something. If we can find them, we can force them to tell us what he's been doing since I was gone. And honestly, I imagine they'll be coming for me in the night if I don't. Unless Cazador has changed their orders, they'll be in the dens of this town, seeking prey. We should get to them first. And then we can make their pretty tongues talk. Ok. Looking forward to a bit of rest, if I'm honest. It's been a long century. Be gone, friend. I have a darling to adore. Tá bom então. Vai catar coquinho. Não quer falar comigo, né, velho? Então tá de boa. Vamos voltar. Vamos voltar e vamos a mimir aqui, ó. A mimir de não gastar minha comida. Que eu já tinha descansado. Tem um cara aqui em cima, mano. Olha ele aqui. The events of the last days weigh heavily upon you. Sleep's rest is slow to come to one whose mind is so full. The Absolute is not a god, but an elder brain controlled by the chosen of the Dead Three. They mean to use it to take control of the Sword Coast. All who carry the tadpole are governed by the brain, and by extension the chosen. It will take but one order to transform them into an army of mind flayers. This would have been your fate too, were it not for the astral prison and the mysterious visitor inside of it. With her help, you have uncovered the cult for what it really is. A plan of conquest orchestrated by the gods of death themselves. Together, you have the power to thwart the Dead Three. If you follow this path to its end, the Elder Brain will not answer to the Chosen. It will answer to you. Will you liberate them from their parasites and their religious delusions? Or will you use the power you gain for your own purposes? Eu quero me livrar dessa lava, farei tudo o que for necessário para atingir tal objetivo. Não repetirei o fracasso do escolhido do Mearium. Que isso? Quando o momento chegar, seguirei minha
consciência. Livrar todos do mal. Seria a salvação do país. You will not have long to wait. All you need to do now is sleep. Sleep. But sleep is not for you. The reckoning is upon us! The city thirsts for domination. March! Join power. Ah, tá de brincadeira. Dentro do acampamento? Cadê o resto do povo, pô? Fight your way to the portal. I need your help. Fuja pelo portal antes que a Absoluta assuma o controle. Eu não consigo pular longe assim? Deixa nível 9 essa porra aqui, velho. Another fight. Let's go. Caralho, mano. Nossa, mas daí tu ficou onde que eu queria que tu ficasse. Worth a try. É, só um precisava chegar? That thing's about to blow. I'm here. Help me. I'm under attack. Mano, quem que é inimigo aqui? I wonder what the next move is. Should mind my step. Let us show them how it's done. Damn, it's good to be alive. A long way to go still. Well, so much for peace. Seu primeiro, né? Still standing, no matter what you heard. Esses bichos aqui são fortes, mano. For another round, Jimmy on the go. I'm ready. Have to keep going. Boa.
esses bichos vão quebrar demais, velho. Muito ataque. Não. Deixa eles brigando ali por enquanto. Vamos acertar, imbecil. Porra, tá ruim. Nossa, mas agora tu fez tudo que eu queria, filho. Cadê minhas armas? Consider my hackles erased. Boa. Karlak, it's go time. Mais um. Boa. My faith will protect me. Feel my mistress's wrath. It's not hurry. I can't hold them back alone. I'm ready, whatever it takes. Não, tem palavra curativa aqui. Mas é nível 3, então que se lasque. No, never mind. I need you now. It's not over. Come to the skull. Tô indo, caralho. Breathe deep and move. Pô, tem gente aqui em cima. The skull. Come to the skull. Mas nem dá pra subir, vem pra cá. Eles estão brigando lá em cima, não tem o que fazer. Come to the skull. Meu Deus, que porra era aquela? Before you do anything, I am your ally. We are in danger. You are in danger indeed, Mind Flayer. What the hell is happening? The Githyanki is the source of our protection against the Absolute. I must subdue him, or everything we've worked towards is lost. Don't let my form deceive you. I am the one that's been protecting you. I am the one that came to you in your dreams. Help me.
saved a child from a viper back in the Druid's Grove. You saved the Azima Night Song from her soul cage. You let me live last time you were here, though it brought Blackheath's wrath upon you. Your continued existence as yourself, and not a mind flayer, should be all the proof you need. Now, help me. Despite your best attempts to be subtle, the Mind Flayer's awareness is everywhere. You blunder in its presence like a warg pup learning to walk. You must be joking. I am telling you my thoughts directly into your head. But if you insist on taking a look for yourself, be my guest. Nothing in your colorful existence to date could have prepared you for this. As the horror subsides, you are left with only one coherent thought. You must do whatever you can to subdue the Githyanki. Happy? Now, join me. Fight! Together, we can turn the tide. Caralho, quantos ataques tem, porra? Tá, deixa aquela porra ali comigo. Tem um ataque que eu consigo dar ataque. Não. Não, vou pegar esse lugar aqui pra mim, você se importa? Nossa, só tinha que acertar, só tinha uma função. Tem outro aqui. Destroy the Tinha que errar, né? Boa. Porra. Uma trocação sincera aqui em cima.
Tem 2 ataques com aranha. Porra. Take two. Cara, que desgraçado esse cara. Boa. Dull moment. Vai ficar aqui comigo? Tu vai ficar aqui comigo então. Porra, mas é burro, né? Esse aqui tá morto. Não, ele tá caído só. Ah, foda. Deus, que porra foi essa? I need to hold on. Eu tô na merda. Death greets us all, but not today. Quickly. Caralho, muito dano. Meu Deus, eu tô vendo o cara caído. Não aguenta, porra. I think I could go another round.
Pô, o bicho só toma ataque de... Oxi, tomou escuro. Pô, que desgraçado. Not going to last much longer. Nossa. Filha da puta, mano. Thank you. That was too close. Don't look at me like that. I am a mind flayer, yes. Without me, you would be a slave to the Absolute. A mind flayer? How is this possible? Gods, we've been so blind. You grew attached to a mere disguise, but you judge without even knowing me. It's like I said before, I'm just like you. An adventurer, I came from Baldur's Gate, though I was never one to be constrained by circumstance. I longed for more. That longing brought me to Moonrise Towers on a search for treasure. To a colony of mind flayers who caught me, changed me into what I am now. For years, I served the Elder Brain, the one you know as the Absolute. I was a thrall like any other, but I was fortunate. I broke free and started a new life in my old city. I sustained myself on criminals. Unglamorous, but there are plenty of them, rarely missed. And they fueled me while I did my work. I had the good fortune to meet Duke Stelmane. We formed a partnership, and through her, I became the governing force behind the Knights of the Shield, the largest mercantile operation in Baldur's Gate. People referred to me as the Emperor. Such was my influence, though of course they had no idea what I really was. My needs were sated. I was happy for a while, until my true nature was discovered by the tyrant himself, Lord Gortash. He tore me from my home and brought me back to the Brain, where I became a slave once again. A slave he continued to call the Emperor. The name was intended as a slight, to remind me of the heights from which I fell. But I have grown fond of it. It encapsulates well who I've become. Você era um dos escolhidos da colônia. Você teve de comer cérebro de bandidos? Então você vai me contar qual foi o motivo da batalha. Como você veio para aqui? We fought to tame Prince Orpheus, the son of Gith herself. His power has been the source of your continued protection against the voice of the Absolute. The power to disrupt hive mind communication. It is the same power that enabled Orpheus's mother to bring about the fall of the Illithid Empire eons ago. A power she passed on to him, and that I leveraged for you. When Orpheus's mother left,
A usurper took her place. Vlaakith declared herself queen of the Githyanki. Vlaakith wanted his power, but Orpheus rose against her, and so she sealed him and his honor guard within this prison. Bound by infernal chains, Orpheus could never leave. Bound by duty, his guard never would. They were close to breaking my hold on that prince. And if they had succeeded, we would be lost. I am relieved. You have embraced your potential enough that you could help me eliminate them. Alone, Orpheus will be much easier to control. Você também ficou em cárcere aqui? Balyak queria a cabeça de você ou do Orpheus quando nos ordenou acessar o prisma. Caralho, verdade. Most certainly Orpheus. He is a threat to her reign. Some Githyanki still revere him in defiance of their teachings. Vlaakith was safe as long as they believed him to be dead. But as you can see, he is very much alive. She kept him this way because she was reluctant to eradicate such power. Power that she might one day wish to take from him. If the Githyanki ever find out what she has done, there will be civil war. Vlaakith will be finished. A very good question. One that I have been unable to answer. That Orpheus lives at all is ruinous to Vlaakith. She has done everything in her power to keep his existence a secret. That Gortash and the Chosen found out about it. This is impossible to explain. But it was important enough to them that Gortash sent me to retrieve it. The moment I found it, I felt a change. My free will returning. I followed the feeling inside and found Orpheus. I realized what the prison was for. Containment. While my body was within the prison's bounds, my mind was free. I could resist the Elder Brain, the Chosen. Better yet, I could plan to overthrow them. All I needed to do was subdue Orpheus and find allies in the outer world. You. O que acontece se nos limitando a Orpheus? Se matássemos? That would be a terrible idea. The moment he is free, he will attack you. Your only defense would be to kill him, and in so doing, you would doom us both. Even though he is subdued, you feel Orpheus's revulsion, a pulsing hatred that cannot be contained. The Emperor is telling the truth. To him, you are just another wretched illithid. You carry a tadpole. As far as Orpheus is concerned, you are already a Lithid, a sworn enemy, just like me. Somos parecidos em outros aspectos. Quanto mais eu falo com você, menos você parece devorador de mentes. Não sou como você. I appreciate that. But this is what I am. My original body was destroyed when I transformed. When I first escaped the Elder Brain, I searched for a new vessel. But the longer I inhabited this one, the more it grew on me. I realized that returning to my former self would only impose limitations. Any advantage I could gain by restoring my original appearance, I already had to hand in the form of magic, and that humanoid shape you've come to know. As an Illithid, I have far surpassed who I ever was before. You, too, should embrace this change. I believe we'll have a better chance of defeating the Elder Brain if you embrace your latent Illithid potential. I've been studying you for a while now. I believe I can trigger the next stage of your tadpole's life cycle, while continuing to preserve your independence. You have seen what I can do. Imagine yourself with the same strength, the same intelligence, the same devastating beauty. If you let me,
I can evolve you. Não quero, tô de boa. Qual seria a consequência? Eu quero evoluir. Se você consegue me evoluir, porque não para de ser me fazer. I understand. Let us hope then that your present self will be sufficient to deal with 3 gods of death and a giant magically enhanced elder brain. But in case you change your mind... Eu tanco. Ih, caralho, uma larva branca. É uma larva albina. Use it when you're ready to evolve. You or your allies. It has vitality enough for you all. But we mustn't lose focus. We need to resume our journey. You heard the Chosen. The brain has gone to the city, and the army marches to follow. We must not let them reach it. We must find the brain, and bring it under our control. The orb hums with cerebral magic, permeable, impenetrable. Within it, the Githyanki prince is as silent as a corpse, but for the murmur of his powers being siphoned away. It's been a long day. I'll need to rest soon. Agora eu posso dormir, pelo amor de Deus. Quase fui espancado. Pô, deixa eu... Meu Deus, ela tá de cabelo branco. Puta que pariu. Tá, deixa eu ir no banheiro comigo. Bora lá. Vai ter que falar com todo mundo nessa porra. Swift as my feet can carry me. Your parasite communes with Lae'zel's. Her heart races as she learns of the events inside the astral prism. Orpheus, Gith's only son. He lives. It is not the Geich visitor that Vlaakith would destroy and Voss would set free. It is Orpheus, the blood of the mother, the prince of the comet. O sangue da mãe, quem é ele exatamente? Um príncipe muito poderoso para conseguir bloquear uma mente coletiva e legítima. O que fez de Orpheus uma ameaça tão terrível? Não. And even more powerful still. It said he could bring 1,000 Githyanki to their knees with one command. Listen close.
The Emperor spoke only in half-truths. For you to know the tale of Orpheus, you must know the tale of Gith and of Vlaakith. Long ago, when we rose up against our gay slavers, Mother Gith made for the Hells to secure an alliance with the Archdevil Tiamat. Tiamat gifted the Githyanki our red dragons. Gith remained in the Hells, and Tiamat's envoy proclaimed Vlaakith our ruler. The first Vlaakith of many. It is Vlaakith 157 whom my people now call Queen. 1057ª. São muitas. Como Orfeu se encaixa nessa história? Orpheus is Gith's only son. He led his mother's own honor guard in a coup against Vlaakith I. It was Kithrak Voss himself who slayed the prince in vicious battle, or so the Varshes teach us. Yet the Prince of the Comet's been with us, subdued by that repugnant Illithid. Should Orpheus go free, he would tear Vlaakith's empire to pieces and build new glory from the scraps. Então Voz estava certo, fez a semente da queda de Black. E só será que ele é tão perigoso assim? We meet Voss in the city, and we obtain the key to freeing Orpheus from his prison. Every word Voss spoke, he spoke true. Orpheus is the living proof of the Queen's lies, and the living weapon that conquered our Geich slavers. One word from his lips, and the people would doubt. 2 words, and they would rage. 3 words, and they would bow to the true heir. If the Githyanki are to be free, the Prince of the Comet must lead the way. E você de falar sobre Orpheus? Você já pensou? So, there's been a mind flayer inside the artifact, or astral prism, the whole time we've had it. Sounds like utter madness, even though I've seen it with my own eyes. The more I learn, the less I understand just why I was sent to retrieve that thing. But it matters little now. I do not serve Shah anymore, nor the Mother Superior. The prism is no longer my mission. Saving my parents is. But I digress. Did you want something? Acho que ela vai pensando, tá tomando cu. Of course. Just the one? Calo do caramba. Maluco. Maluco. Sei. The dog wags his tail, a small bag clenched between his teeth. He gives in and surrenders his find to you. Tocha. Deixa ele, tadinho. Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. Acho que é isso. Devia ter salvado, né? Mosquei. É que eu não salvei, velho. Pô, é foda. Siga do ato 2. Tô no ato 2 aí.
We must find where Gortash and Orin have established themselves and take their nether stones. Need to find a way forward. The city is close now. My former peers will be watching, no doubt. Waiting for my return. We should do what we can to find them. What they know could help us. Excuse me. I can't find my mum. Onde você viu ela pela última? Qual é o seu nome? She was sick. She had spots on her face and hands. She went to go get some herbs, and she was supposed to come back the same day. That was last 10-day, though. Decêndio. Não sei onde sua mãe está, mas estão pegando algumas moedas. Você deve estar morrendo de fome, então um pouco de comida. Oh, thank you so much. I don't have anything, and you can't do anything without any coin. I'll pay you back when I find my mum. Tadinho. Porra, esse aqui tem uma raposa aqui, moleque. Uma paroca. É. Não saberá, ele vai explicar agora. Dog. I'm just a cat. But please, talk to Yenna. Why are you so nosy? Yenna is my best friend. She's kind. Help her, not me. But please don't. Pra trás. Still breathing, despite everything. Chegamos em outra vila, é loucura demais. Já vou enlouquecer com o tamanho da vila. Meow. Turn back, citizen. No passage in this direction. It's bloodier than a butcher's backyard out there. Piles of dead absolutists, and a few of our own as well. The cultists assaulted the gate, armed to the teeth trying to break in. They nearly had it too, before the Steel Watch intervened. Vigília de aço interveio. Vigília de aço é um tipo novo de vigia da cidade? Uma guarda chique? A little more than that. You'll see for yourself soon enough if you head to the city. Ah, os caras que estavam vindo aqui, eles mataram tudo. Quase pirrei. No. Can't risk being in open view.
catch a break. No passage this way, I'm afraid. Turn back. It's for your own good. Caralho, então tá, né, comédia. Nossa, olha isso. Bizarro, mano. Esse jogo é muito louco, cara. Olha o tamanho dessa cidade. What are you calling this sweet I'm not paid to talk. If you want something, speak to Zenobia. The place was empty. Keep those thugs away from my family. Denuvia! Get these squatters out of my house now! Arthur, sweetheart, you paid me and my boys to be caravan guards, not cattle wranglers. If you want us to get our hands dirty, it'd be our pleasure. But that'll be extra. Fica calmo e me conta o que tá acontecendo. Fica calmo e me conta o que tá acontecendo. Você certamente sabe como fazer as pessoas se sentirem bem-vindas. Será que ninguém que conhecemos nunca se dá bem? O exército absoluto está a poucos dias de distância e você está batendo boca sobre o seu apoio. É isso aí mesmo. This is my home. I may pride myself on my philanthropy, but I draw the line at being a halfway house. This man's indignant demeanor barely masks a seething anxiety. There's more to this situation than he's letting on. Zenobia and I are just navigating a slight contractual disagreement. Not that it's any of your concern. Você já tentou conversar com eles? Talvez não. Talvez vocês possam chegar a algum tipo de acordo. Vou tirar eles da sua casa de graça. Parece que você está um pouco nervoso. Está tudo bem? Olha, eu sei quanto a guilda cobra. Vou resolver seu problema pela metade. Você tem razão, não é da minha conta mesmo. But wouldn't you be on edge if your beautiful home had been defiled by such brazen interlopers? Que tal você viver e deixar viver? Que tal você viver e deixar viver e eu deixo você viver em troca? I guess we're all you've got then, Arthur. Want your house squeaky clean? Cough up! This is the last time I hire someone from the guild. Fine. Here's the extra. Finish the job. Come on, boys. Let's take out the trash. No. Don't you dare lay a finger on them. Job done. Whatever's left is yours to sort out. Eita caralho. Eita caralho. Eita caralho. Eita caralho. Vai invadir a casa mesmo, quero que se foda. I go away for a few days and the place is ruined. I don't need any attention right now. Essa casa aí, mano. Legalzinha essa casa, hein? Que isso, caralho? Tá louco? Só vou dar uma olhada na tua casa aqui, se é uns pombo. Trancada? Não tem nada trancado aqui pra mim, filho. Não existe nada trancado pra mim. Nossa, um crítico ainda. Um crítico, filho. Só dar uns saves aqui. Madame Amira, agradeço o convite. Você sabe o quanto adoro a carícia de Chares. Mas infelizmente ainda não superei minha última experiência com os gêmeos Drow. E temo que eles
não tenha se esquecido do meu pequeno contratempo. Então creio que aquela tenha sido a minha última visita. Espero que entenda, Arthur. Vamos levando o que tem aqui, né? Sou ladino, rapaz. Caralho, esse traje aqui é muito bonito. Você tá maluco? Leva tudo, maluco. Só ver como é que eu fico nesses trajes aqui. Esse aqui tá bem gay. Esse aqui tá bem Robin Hood. Esse aqui tá... combinou com o meu cabelo. Dá uma realçada na minha busanfa. Mas essa calça colada aqui... Ah. Como é que eu tava usando? Ela não tava colada, né? Coração colado, então vai essa aqui mesmo, vai. Bom, foi legal olhar a casa dos outros. Vou falar com ele aqui. The Rivington rats don't waste any time, do they? I can see why they were so highly recommended. Anyway, I have a lot to do now those squatters are out of my hair. Goodbye! Que bom. Ele me botou pra fora. I go away for a few days and Ah tá, achei que ele tinha me botado pra fora. Not everyone subscribes to what is mine is yours, it seems. Sem querer. Tá me vendo esse porra. Tá bom, tá bom. Não vou pegar nada. Cara, que anão é esse? Deixa eu falar com ele. Olha, ele não vai falar comigo. Porra, ele é um anão mó doido. Tem um portão aqui. Que porra é esse aqui? Circo? The circus of the last days has returned. See Dryads, Jin, and Dribbles the Clown back with a new act. Klaus? Stinks of cheese. Between his piggy toes! How dare you! What in the hells is all of this? A necessity, good sir. The Steel Watch loves pretending sweet Rivington doesn't exist. So we have decided to protect you, dear patrons. No need to thank us. You'll be allowed in once I've done this batch. Next! Hello, hello, and welcome to the Circus of the Last Days. The finest extra-planar circus there is. A circus! Can we go? Nunca tinha ouvido de um circo extraplanar. Por que um carniceiro está cheirando pessoas? É uma boa hora para ir no circo, pois esta pessoa está perto. We travel from plane to plane, thrilling all blessed to see us. From tempestuous Ginny to belligerent redcaps, you'll find them all here. But enough of this. The circus is a place of joy and distraction, so come inside and forget your worries. Salvar, né? Porque eu tô comendo. Aí vamos. Not a problem, dear patron. Benji just has to check if you're a vicious murderer. Benji? Porra, tenho pra caramba. Tenho. Brain juice smells like piss and iron. No like. Oh, well, that's a first. Usually I'd allow you in, but in these times, I can take no chances. Move along. No circus for you. Ok, eu quero entrar. Persuasão, não sou ameaça para você ou para ninguém do circo, eu juro.
Ladino. Na verdade, acabaram de me contratar. Sou um malabarista de faca. Bruxo. Na verdade, acabaram de me contratar. Eu faço mágicas. Intimidação. Me deixa entrar ou te parto em dois. Qual que tá melhor aqui? 3. Eu vou com... Você intimida esse vagabundo que ele tá metendo louco. Não vou intimidar. Daí é fora, eu vou ter que bater muito. Bati. Oh, forgive me. I must have misspoken. Welcome to the circus of the last days. Have fun and be sure to catch the star of our show, Dribbles the Clown. Costume. It's not real. But costumes don't prove that. Draconato. Vai catar qual que então? No. Que tal sim? Eu não disse nada. Still no. Off limits. Leave. Now. Misericórdia. Professor mordido. Palhaço pingo. Quero só ver esse palhaço aí. E o Dijin. Como a roda das maravilhas julgar seu valor vem. Fred? Scummy ballbag, move! I got to clean. Be honest. What do you think of the new look? Deixa eu dar uma visão. Se isso te ajuda a esquecer o passado, rapaz. Nossa, que isso, cara? Well, I'm glad someone does. Perhaps I'll get used to it. I have a lot to get used to right now. Você mencionou que seguidores do chá podem estar nos esperando. Será que podemos usá-los para encontrar seus pais? O que eu faço? I hope so. So long as I'm willing to stroll right into the Mother Superior's trap, they have no reason to not tell me where to go. Ok. Então, você nem sabe para onde ir? Acho que vai... If by warm you perhaps mean a flaming arrow, I doubt they'll attack in public. No, I expect they'll point me in the right direction so I can face my reckoning away from prying eyes. Worm's Crossing is a choke point. If I wanted to intercept a new arrival, I'd find somewhere before the bridge, blend in amongst the crowds, and wait. Most people seeking entry to the city will be refugees. I'd look wherever they're gathering. Ok. Interessante isso aqui, eu tô... Opa, essa pessoa aqui. Não entendo o que você está tentando dizer. Tentar interpretar os movimentos assim, né? Está
Até pensamentos dela para entender. Pô, não devia ter feito isso, né? Does this arsehole not understand common? Do you wanna buy face paints? Ai, caralho. Poder com um item de equipamento para alterar as cores. Conjunto de pintura facial. Seleção de pintura para o rosto transforma o usuário em um vibrante palhaço como um passe de mágica. Caralho, doideira assim. Pastel pântano verde. Eu quero 5. E eu vou querer esse aqui. Eu quero as duas dessas. Vermelha, azul, pastel. Está meio estranho esse pastel, né? Mas eu vou pegar o pastel. Vou pegar as 5 do pastel. Pega essa daqui pra remover. Esse kit de maquiagem, pega um só. Um só. Beleza. Agora é o seguinte. Tô cansado dessas porra no meu inventário aqui, só ocupando espaço. Ok, vendi tudo isso aqui que eu queria, pá. Beleza, tem coisa pra vender, eu acho. Ai, caralho. Eu vou minha roupa. Vende isso aqui. Isso aqui não é pra estar no meu inventário. Agora sim. Isso aqui tudo. De tudo. Que é isso? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Deixa a tocha aí. Peraí. Que armadura é essa que tá no inventário, né? Well. Watch your elders and learn. Looking ahead. My faith protects me. Let's march. Que armadura é essa? Qual armadura que eu tô usando? Tô usando placa mágica. Todo dano recebido é reduzido. Um reflexo de dano. O atacante sofre debilidade. Atacantes não pode causar acerto crítico no usuário. Após ativar, ninguém poderá mover você contra sua vontade. Seja por magia ou ação. Mas sofre desvantagem em resistência de destreza. Vai ser 19, né? Todo dano.
vou deixar esse aqui pro 19 que é louco. Deixa eu já aproveitar a vida. Porra, vender os itens já. Deixa eu ver. Isso aqui não é coisa, né? Ah, eu peguei a lança. Verdade, nisso depois eu tenho que ver. Au. Caralho. Se eu lembro, vou ter que procurar alguma pessoa pra vender. Paper. These chests are empty. Approach, ugly one. Você faz muito barulho. O que você chamou? Yes, behold, Akabi's Wheel of Wonders. Spin to win prizes beyond your tiny imagination and make your miserable life more bearable. Que tipo de coisa eu posso ganhar? Eu gostaria de gerar. Akabi has traveled across the plains, burning and conquering all. Win the spoils of such conquest. Or, if luck smiles upon you, win the grand prize, the jackpot. Jackpot. Que é o grande prêmio, eu gostaria de gerar. No more questions. Spin or don't. Then Akabi pities you. Begone, miserable one. Mentira, eu vou gerar essa porra, vai. The spongy mortal returns. Let us see if you have luck's favor. Alas, no jackpot for you, ugly one. But you may have this. You are welcome, putrid one. Tomite do cajado deu um mago resmungão. Cadê? Que merda, hein? Quanto dá pra vender essa porra aqui? R$1. Meu Deus do céu. No time to dally. Dá 17 de dano e raio lunar. Vou com fecho pálido. É complicado, filho. Mas mais dando uma pancada, é foda. Já consigo botar um em cada mão? Não, né? Deixa ela com essa aí, por enquanto. Por enquanto vamos deixar assim. Vou tirar mais uma. Spin to win prizes beyond your tiny imagination. What to do? Pra cá, vou salvar. You failed to win the grand prize, but fear not, grotesque one. Your tiny mind has failed to see its true potential. The spongy... Let us see
If you have luck's favor. Passa no teste de percepção para de ser incompetente. Alas! No jackpot for you, ugly one. But you may have this. Como ele falou no teste, o jogo não vai deixar eu ver de novo, mano. Não vou ficar girando de graça. Que merda, cara. Que merdica. Vai ficar difícil. I could go for a good meal. Tinha trocado a armadura pelo menos, é? Já. O inventário tinha arrumado? Não lembro. Call and I answer. Looking ahead. There's no time to waste. Tá, tô com a foice aqui do Biruleibe. Eu vou jogar pra cá e já vou trocar aqui. É isso. Acho que não fiz mais nada, né? Mais nada por enquanto. Let's try this way. I've got a long road ahead. Never wanted the easy path. Se salvar. Approach! Ugly one! Spin! To win prizes! You notice a glint in Akabi's beard. As it glows, the wheel moves away from the jackpot. He is cheating. Alas! No jackpot for you, Sabia que ele tá ugly metendo one. louco. But you may have this. Truque na roda é legal, mas você precisa trabalhar na sua técnica, é muito óbvio. Era tentativa, mas eu reconheço trapaçando. Agora eu acho. You would accuse me, Akabi, destroyer of planes, of cheating. I am, however, feeling gracious, so I will forget this and allow you to spin again. Or I can turn you into something vile. Choose. Faça o pior, seu trapaceiro maldito. Do caralho, eu vou. Behold my fury. Prizes found only in the most exotic of planes. Ready and waiting. Well, certainly waiting. Porra, virei uma bolinha de queijo, cara. Not as bad as it could have. Ué, eu vou ter que voltar pra ver o que acontece. Que inferno, mano. Que inferno, que inferno. Cara, o cara me transformou numa rodinha de queijo. Cara, o cara que me... O cara disse que eu parecia uma rodinha de queijo, mano. O cara falou que a pior coisa do mundo é uma rodinha de queijo, cara. Puta merda. Que merdinha, hein? Que merdinha. I am, however, feeling gracious, so... Ah, dei mais dinheiro. Alas! No jackpot for you, ugly one. Ah, tá de brincadeira que eu... Misericórdia, eu vou estourar esse cara na bala. Pô, acusei ele de ter roubado. E nada acontece. Eu consigo roubar ele, mano.
A chance de roubar ele vai ser difícil. I am, however, feeling gracious. So I will forget this and allow you to spin again. All right. Win prizes found only in the most exotic of planes. Ele tá nesse cantinho aqui, ó. Que barulho fez? Out of sight, out of mind. Don't mind if I do. De mão mágica, ouro. What to take? Caught red-handed. Perhaps you should practice on a mannequin or a corpse. Ele viu pegando? I can take what I please. That drow's nose was as crooked as you carved, my darling. He was simply in denial. Então foda-se, eu roubei ele e eu quero que se lasque. Just out of view. Will the wheel of wonders dub you worthy? Come, Where did the Ginny find this see. crap? This is nothing but junk. This is nothing but junk. Porra, não consigo roubar os itens do cara, mano. Wonder if the gods are watching me. Consigo manipular essa roda de alguma forma? Tá. Vou juntar a rapaziada aqui. Viola Silvertongue at your service, or I will be, once my set is done. Not now. I must provide musical support for Miss Silvertongue. All right, all right. I shall stop fussing. Darling, we have a customer. Is your camp drab? Dreary? Then you have come to the right place. Browse our bespoke, stony and bony creations. Or commission a statue in your likeness. It is our most sought-after service. Acreditei se você quanto. Deixa eu ver o que você tem. Bony, at your service. That there is my darling wife, Stony. Is she not magnificent? To think she chose me. Why, I wake up every morning with a smile on my face. Now, what can I do for you? Oh, you shall be thrilled and delighted. I know it. Tá. Ele não tem muito dinheiro também, né?
Com 50% de ponto de vida, se sofrer algum dano, você ganha 8 pontos. Nothing caught? Crack. The adventurer returns. Care to purchase a bespoke... Oh, my wife shall be delighted. Customs are her favorite, particularly when their facial structure is as unique as yours. Meu irmão, que 5 mil teu cu. Oh, hungry little hobgoblin. Want a treato? I has lots of treatos, and magics, and junks I finds. Don't worry. I only takes junks from dead people. I is nice. Com que frequência você saqueia cada... Oh, lots of times. The beasts ate a kiddo the other day, and I got some good stuffs. I mean, circus is safe. Do not worry. Yes. Yes! I has lots of stuffs. Just for you. Elixir Supremo do Cultivo Arcano. Concede mais um espaço de magia nível 4 substitui defeitos. Troca sutil. Você tem mais um no relógio de ataque ao arremessar e pode trocar posições com o alvo, caso este falhe um teste de destreza. Dispara uma flecha que cura o alvo de envenenamento. Paralisa. Eita, pô. Flecha de interferência arcana. Dispara uma flecha de energia que quebra a concentração e silencia o disparo. Cara, tem bastante coisa aqui. Só que... acho que não quero nada, por enquanto. Bye bye now. Come back to Papa soon. É legal, mas, né? Every sail, Papa Seti. Unknown child and her dog, who stood watch over her grave. May they be reunited in Ilmater's grace. Millie Runbarrel, killed by the cult of the Absolute. May our martyr Alvin Muffle Fieldwick gave his fortune to the poor, died in the arms of friends. He will be missed. B. Gardenson gave her life protecting fellow refugees. May the one who endures shelter her. Geshan Kirkaros built the open-hand temple, gave all in his name. We honor their life and legacy. Narlo Essie. Grief and illness laid ruin, yet her heart held only compassion. The broken god be with her. Mikkel Hornkiss gave all to the lepers, fell to the malady himself. He is a beacon to us all. Dominic Sonny lost himself to addiction, but found peace in Ilmater.
Ixi, caralho. Eu acho que não era pra mim estar aqui agora, mas vamos lá. Lucille! It's pose, grapevine, then pivot step. Jacob, you have the grace of my great-grandmother's missing leg. Ah! And Boris, put some sensuality into those lovely hip bones. I know you have it in you. Step it up. Seu número de circo. Você está sendo meio duro demais. Interrupting a massacre? Merkel, help me. These three make the art of dance look like a ritual sacrifice. Tem mão andando ali atrás, mano. Call me Lucretius, ringmaster, necromancer, bringer of the night. Oh, and wine lover extraordinaire. Normally, I'd invite you into my tent for a lovely vintage. But these graceless skellies need my full attention. Enjoy my circus, darling. Ih, rapaz, tá louco. Tem mãos olhando pra aqui. Eles têm. These boots have seen everything. Tá aberto, tem um jaguar ali. Do not stand too close. The flames have a life of their own. Chamas tem vida própria. É brincadeira, né? Ooh, don't get too close, or Crimson here might decide you look tasty. The beast ignores you, her eyes locked on the crowd. Time for the nasties. Another. Good. My time comes. I will show you. All of you. True. Diga-me o que está planejando. Eu ensinei isso. Que isso, cara? Puta. Ah, deu bom. Look. See. The crowd. They laugh. They shine with innocence. But it is a lie. Every one of you is vicious. Cruel. You kill my mate. Steal my cubs. I roar. Break my cage. And then you die. You all die. Quando exatamente você planeja matar todo mundo? Mate quem quiser, eu já estarei um dos dois. Bichaninha até mais. Caralho, é brincadeira, mano. Ai, obrigado, senhor. While the cage is sturdy, the lock is old. It could be jammed shut, so not even a key could open it. Quebra tanque garantindo que a gela não. Se uma jola resistência, a tranca é antiga. Ela pode estar emperrada. Então nem uma chave poderia abrir. Soon.
unlikely. Worm's Crossing. We could be inside the city walls before long. And I could be back where this all Calma aí que eu me started. perdi. Whatever it takes. No, we can't go. I want to see Soon. Quebrar a tranca garantindo que a jaula não possa... Não, irmão. Deixa o bicho matar ele. Ninguém mandou sequestrar o bicho. Don't get too close. Beasties are hungry, and you look like food. At your command. Hunger. My stomach screams. Press your flesh through bars. And add blood. Meat. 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 Quer mais, caralho? Tá muito guloso, mano. Será que ele tá calmo agora? The smallest of small talk. Soon. Quebrar nada, cara, se for. Be you wicked or wise? Light on my feet. Palhaço Buddy Pingos. the dog is my very best friend. Do you know why? Why? Because with him, anything is possible. Hey! Ooh, no. Sorry, Dribbles. Did you hear about the scarecrow who lost a fight? Se eu pudesse meter uma briga. Que palhaçada. Que palhaçada. Sai do pá. I know I'm amazing. Hey! Thank you to the loudmouth for volunteering for my next trick. Now, where, oh, where are you? A prickling hum runs through your very being. Your patron does not trust this clown. Not one bit. You, my special assistant. Come on up. Infero. Intuição. Nossa, 25 não tem como eu bater. Não tem como. Ah, um crítico bate? Your patron's true sight does not reveal any simple glamours or illusions at play. It does, however, pick up something else. The clown's eyes are brimming with evil intent. Come now! Don't be a cowardly Connie! Perhaps you need a little encouragement! Now! Up! Double sharp! Or poor Buddy here might think you don't like him! Eu vou subir, mas eu vou salvar. A round of applause for the stalwart heart! Now, I always tell children that they're special, that each and every one of them is unique.
You notice the clown reaching for something behind his back. Tell me, what makes you special? Faça algo mesmo que os mesmos. Eu quero que todos amanhã da contigo. No. I don't care about your special friends. I'm talking about you. You, my friend, are the most special person in the circus, in all of Baldur's Gate. Does anyone know why? Why? You're special, my friend, because I have a message just for you. Praise the Absolute. You sense something behind you. Instinct takes over. Bleed. Very well. Praise the Absolute. Here comes the punch. Pô, tá de brincadeira. Is this part of the show? Não, beleza, vocês querem brincar? Time to push my luck again. Oxi. Personagem é meio maluco. Let's cut your fire, baby. Ai, todo mundo do circo ficou louco. Isso vai ser um problema. Cara, por que não tá com 2 ataques, porra? Ah, meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, incompetente. Tá que pariu, velho. Tá. Ah, esse cara aqui é do bem. On the hunt. Let's go. Meu Deus. Nunca acertei. Será que só dei isso de dano? Puta merda, te contar, viu?
wounds, too much to bear. Deus, que porra é isso aqui? Dying! Not on my watch! Eles estão atacando mesmo os humanos, velho. Gods, it's hot in here. Consigo poder divino em suas mãos para curar todas as doenças, mano. Quantos ataques esse filho da puta? Mano, cadê a... Ah, ela tá. Tá, entendi. Esqueci desse fato. Toma no cu. I need to hold on. Nós vemos isso em você. A sede, a arte, a paixão, o rastro de assassinatos frios e sangrentos que você deixou para trás. Só precisa de uns toques finais para garantir um lugar para você entre os favoritos dele. Mas ele exige algo verdadeiramente magnífico. Um circo. Aparece ostentando uma coleção de desajustados e fiões. Mas o mais importante, um picadeiro. Agora vem a melhor apresentação da sua vida. E quando a cortina se fechar, o tribunal estará observando. Puta que pariu. Cachorro do caralho. Boa, moleque. Rebenta, filho. Ah, porra, era isso aqui. Clicando errado. Watch this. Boa.
Esse bicho tá com eles? Não, ele tá neutro. Can't slow down. Shapeshifter. Gods. Good. Thought I killed a clown in front of a bunch of kids. Dribbles. Why did you go missing now of all times? Such authority. What am I to do? Let me guess, you need something. Dribbles. Why did you have to go missing now of all times? Te curo. Can't afford to stay idle. The work is never done. Well then, hello there. Shadow. You freed me from hunger's lust. Forgive me. I was close to killing you, killing everyone. I am ashamed. Se tem alguém que devia se envergonhar, é o pessoal do circo. Estão te matando de fome. Você merece ser tratado melhor. Eu vou abrir essa sua jaula. Eu teria matado você. You can, but I will not cross the threshold. The circus is my family. They rescued me when I was but a youngling. They did not starve me. The other did. He wore the face of Dribbles, but the scent of a stranger. He taunted me, waving bloodied rags under my nose. My mind was worn from the hunger. Thank you for calming me before I hurt my family. May you and your family have full bellies and a warm place to rest. Always. Be well. Sir, yes, sir. Have a lot on my mind. Well, you fight good. Doppelganger, not so good. How much farther can I go? Ok. Matamos tudo. E essa mulher pra ajudar também, acabei de pagar. Oh dear. Screaming children, an oozing corpse, and it's not even my birthday. I thought the Absolute wouldn't dare set foot in my circus. To use such a woeful Dribbles impersonator, why, it's downright rude. Só você tem certeza? Você acabou de perder a estrela do seu show. As much as I love a good murder, my customers don't. The real Dribbles charms animals and makes puns. Awful puns. Not this. Alas, I cannot afford to lose any more staff. Funerals are so very expensive.
I need to move the circus, but I cannot leave just yet. Not without Dribbles. He was a star. Customers of every color and creed simply adored him. I need him back, and I'll shower the person who finds him in love, adoration, and adequate compensation. What do you say? Huh. I can respect that. And you're in luck, because I am old, darling. Ancient. I have seen stars explode and civilizations fall. Along the way, I happened across items of such power that would make you weep with awe. Find my Dribbles. You won't be disappointed. That's the spirit, darling. And remember, I look after those who make me happy. Hmm? Good luck, and thanks ever so much. Essas portas do caralho que nunca tá aberta, nunca vi um bagulho desse. Infirmary. Justice endures, even in suffering. What ails you? Marsh fever? Feather lung? Be quick, I've not got all day. Tá dado. I told Logan we didn't have enough to spare all the refugees. I knew it was a bad idea. Now I've got a dead priest to deal with as well. Parece que você nem está tão triste com a morte. Slowly. Logan was a good man, if naive. He deserved better. One of the refugees killed him. Cruelly, too. They cut off his hand, sawed right through the bone. I found a paralytic poison on one of his wounds. Logan was alive while they took the hand. He just couldn't scream. It's sick. We give them everything, and all we get is nothing but a good man to bury. All right, time to skulk around. Have to keep going. Caralho, aqui no botão errado. Details, details. Look, investigator. Brilgor might have been a criminal, but he was no murderer. You're missing something. You have to be. Enough, Yanis. Listen to yourself. You are defending a man who ritually slaughtered your high priest. The evidence speaks for itself. Brilgor killed Father Logan, then, be it out of shame or profane duty, offed himself with the same blade. Case closed, Sister Yanis. Shitey little elephant. Oh, I apologize, stranger. Language like that hardly befits a rector of Ilmater. Parecia que vocês estavam tendo uma divergência de tantos. You could certainly say that. 2 people just died on temple grounds. Our high priest, Father Logan, and one of the new refugees, Brilgor. Investigator Valeria thinks it's a murder and is content to blame Brilgor.
the politically convenient target. Se você acha que Valéria não faz um bom trabalho, posso investigar essa questão por você. O que torna o politicamente conveniente? Você deveria se preocupar mais com a segurança do seu templo do que com estar obrigado. Feel free to look around the temple, but fair warning. The investigator won't change her mind without significant new evidence. Onde eu posso encontrar letras de Legedy? Alguma ideia do que devo procurar? Você pode me dizer onde encontrar? I can tell you where to find her, but she won't be very chatty, I'm afraid. Shira passed away last year. Peacefully, mind. We buried her in the crypt under the temple, if you wish to visit. Não posso encontrar. Shiressa's caress would be my best bet. That's her usual haunt after closing a case. Valeria never found the murder weapon, so that could be a start. Anything disproving the refugee murder-suicide angle, really. I really hope you find something. For all our sakes. I hear nothing more against Father Lorcan. I've nothing against Father Lorcan. He'll make to rest us. But his methods need to rest with him. We need change. Kitchen. Visitors kindly keep to common areas. Food will be served at meal times. Ajude o espírito do amuleto. Leve o espírito do amuleto para Shira. Puta merda. 15 escadas pra subir. Tem uma fogueira aqui dentro, cara. Porra. O dele não tinha nada. Watching gods. But I never thought I would be happy to see the city again. Much less to smell it. The Harper safe house I spoke of is on the bridge at Worm's Crossing. Danthelon's dancing axe. Como está se saindo?
que você espera encontrar lá mesmo? Information. The Chosen have a head start on us. I'd like to know what they've done with it. Ask it. É verdade que você... Punhos de topor angelical. Seus ataques armados causam... Desarmados. Ok. Mas espera aí. Qual que era a habilidade dessa porra aqui? Ah não, raio solar. Qual que é a habilidade do... A luvinha que eu peguei aqui? Raio traçante. Ah, esse aqui não, então não é bom, então. É, não é bom, não. Deixa eu ver até aqui. Tá falando que tem uma missão aqui, velho. Não tô entendendo. Um livro de culto usado pela congregação de Deus partido durante missas regulares. Há vários hinos sobre autoflagelação espalhados pelo tom. Ah, tá aqui dentro. Ou seja... Deixa eu ver esse bagulho aqui. Hot foot. Place is trapped. Nossa, 20 é brincadeira, né? Ainda bem que deu. Acho que nem ia dar ainda. Nossa, 20 de novo. Um crítico natural. Ih, caralho, é isso. A crypt. This must be where Shira Clarwan is buried.
Here lies Flintster Sunseeker, born 1400 DR, died 1450. Here lies Sister Shira Clarwen, date of birth unknown, died 1491 DR. Darling Shira, faithful to the crying god, long didst I wait, only to find thine empty flesh. Gone thou might be, alas. Ixi, caralho. Ué? Honored Shira, her spirit hath fled, and her body but merely a husk. Swear I did to shed this foul mania and bestow it upon Shira. She was to endure, to suffer, as was her god Ilmata's wont. Who now shall bear the madness Shah has wrought on me, so I might no longer suffer? Oh, shall it be thou? Se ele trouxe paz, suportaria a loucura. Se eles trouxerem paz para os deuses, não quero herdar a sua maldição. E o que acontece se eu dissesse? The monk himself holds your answer. Tasha's hideous laughter is a powerful skill, but earning it may come at the cost of wisdom. Monge em pessoa aguarda sua resposta. A gargalhada nefasta de Tarsi é uma habilidade poderosa, mas contra a sua habilidade. Thou shalt know the extent of Shah's mania, Tasha's hideous laughter at thine beck and call. But at what cost? Who might say? Well, if laugh I must, let our alliance end on a lark. Tá de brincadeira que esse cara... Então tá, né? Porra, te trouxe até aqui, seu filho da puta. Nossa, os bichos é muito pica. Não, o negócio é focar nele. Caralho, 20 de dano. This flesh cannot contain me. No mine, no me. Here's where I be. Vai morrer rápido. Where do I go from here? Ok. Duas espadas, porrada. Olha que amor, né? Concentrate. No better moment. Tô sentindo falta do meu porrete. The rest. A potion. And all will be well. I wonder if this is worth the cost. Talk to me. Trocar que eu não tô gostando dessa foice aqui não.
degree of feeling afraid. Still breathing, despite everything. Can't afford to let up. Eles não estão matando de veneno, For né? the fallen. Aí foi. No choice but to keep going. Got to keep fighting. Not but another harvest. E já eu paro de novo. Blood comes easy these days. Eternally cursed, then, my spirit be. No. Morning Lord, I call to thee. Lend your forbearance. No. I hate it had to end like this. A torturous fate by any measure. What path lies before me? Bom. Nossa, minha voz chegou a falhar. I've said all I have to say already. Now I just want to pack up my kitchen and leave. I know it's not fair. This was the best job I ever had. Lorgan was kinder than most. And now they're blaming a refugee for his death. Typical. We toss Brilgor out back. Sister Rose has Lorgan in the infirmary, preparing him for a decent burial. You could pop your head in and pay your respects. I hear nothing more against Father Lorcan. I've nothing against Father Lorcan. He'll later rest his soul. But his methods need to rest with him. We need change. The Crying One weeps today. Our Father Lorgan is dead. Murdered. The best of us. I don't want to talk. My heart is in mourning. Please, leave me be. I've got an awful lot to get done. É difícil saber, hein?
But his methods need to rest with him. We need change. We let more outsiders in and more Baldurians die. Duke Stelmane, Father Lorcan, it's no coincidence. We have faith here, Bill. Faith in people, no matter where they're from. Who had more faith than Father Lorcan? How did that work out? Exactly. Lorcan let a killer into our temple due to his misguided compassion. His faith got him murdered. Bill, I beg you, be quiet. Even sinners receive Ilmater's grace, and Father Lorcan knew that. We don't pick and choose who we aid. Thank you, stranger. I take some solace knowing that he died in Ilmater's service. Does Ilmater's service involve protecting heretic absolutists? Or perhaps I missed that sermon. Enough, Bill. You seem a kind soul. Our temple is open to you. Walk well. Of exactly this. Exactly this. Ilmater's edict. Porra, eu tenho que investigar o ciclo, investigar os caralho tudo. Puta que pariu, calma aí. Eu nem falei com essa mulher aqui. Puta merda. Violence erupts here. My home. My refuge in this city of stone and steel. Your eyes, Stira. There is pain, endless and deep. But also devotion, blazing like the sun. You're in love, are you not? Eu não sei, eu bem próximo de mim. Não tem tempo. You are wise to admit it. When it comes to love, vulnerability is armor. Truth, a sword. And trust, a shield. I pray you wield all three, Stira. Bring the one you love to me. I will look into your hearts and see if your love is eternal or doomed eternally. Mano, eu quero testar muito isso, cara. Já salvei, né? Deixa eu ver se tá salvando. Eu quero testar, mano, pra ver o que acontece. Primeiro eu vou tentar com isso aqui. Vou tentar com a véia. Oh, the Dryad is comely enough. But you? Don't poke at questions you don't want the answer to, cub. Okay. Absolutely. This is going to be great fun. Close your eyes, little ones. Be still as stone to earth. And remember to breathe.
Ih, caralho. I see you. I see the bond between you. So tender, so fragile. But do you see it for yourselves? Karlach. Her fire within can incinerate an enemy or warm a beloved. Listen. Think. Who does she loathe above all others? Pense quem que ela odeia acima de qualquer outro. Quem que ela odeia? Quem ela odeia acima de qualquer outro? Zariel. Puta, agora eu esqueci, mano. She's the worst of the worst. Suppose the devil can't help her nature, but she's got a really goddamn bad nature. Ih, caralho. Hear how your bond thrums with pleasure. Strong, vital, pulsing with affection. Many things delight the heart, but only one makes it sing. Tell me, what is her idea of a perfect day? Sentar nesse silêncio enquanto lê um livro. Passear pela cidade enquanto olha as vitrines. Bater em bandido, esse bandido não enquanto comemora. Tá? You know me too well. Só um teste, tá? Isso aqui não é... Dance lightly on the tongue. Cara, esqueci não. They sag and suffer with age. The future brings many trials. A decade from now, what will the mighty Karlach do? Where will she be? Puta merda. Provavelmente estabilizando em uma vida tranquila com um bom parceiro. Durante Selune? Kids, huh? I don't know. How about a really mean goat? But I don't know. Things can change, I guess. I've heard. You really know me, don't you? It's wild. In so many ways, we barely know each other. But where it counts, you're deeper in my head than that tadpole. How close you are. Two hearts beating a perfect rhythm. But I know the truth. Only one face haunts your dreams each night. Close your eyes, sweetness, and she will come to you. So, you're the lick-spittle who crushed the Bone Lord's throne. Oh, have you come begging, sniffing for our stones? Gortash won't like that. A throat his black hand can't choke the spit from. Oh, your bond will not save you. He will wrap its cord around your neck and make you swing from it. When you find the Lordling, tell him Orin is watching. So Orin is a shapeshifter. How long has she been watching? Fucking shapeshifter. She'll try to break our best asset, our trust. Fortunately, she's no match for our second best asset, me. Orin's little display was just intended to rattle us. We mustn't let her succeed.
Need to stay alert all the same. Of course. Tá. Então, eu vou voltar porque não era isso. Era só um teste, né? Era só um teste, boy. Era só um teste que eu queria fazer pra ver. Agora vamos ver. Eu vou fazer isso aqui e daí eu vou fechar. Vou acabar a live que já tá na hora, né? Já tá passando já. Nossa, já passou já do tempo, você é louco. Bring the one you love to me. Peraí. Puta merda, vou ter que voltar lá pra saber, né? Mas eu acho que... Aqui já tá muito bom. Eu esqueci de olhar como é que tava lá. Porra, eu vou olhar como é que tava lá só pra ver, mano. Demora um pouquinho pra carregar, isso que é o problema. Eu quero ver como é que tava, né? Se aumentou alguma coisa, tá muito, muito bom agora, né? Karlak, listen. Think. Many things delight the heart. A decade from now. But I... When... Orin is a shapeshifter. How long has she been watching? Eu acho que eu vou continuar nesse save, eu só vou ver o que vai acontecer com... Porque isso aqui ajuda bastante, né? Pra frente, eu não sei como é que vai ser a história. Então acho que eu vou continuar, só quero ver como é que vai ser, como é que fica da Umbrauma ali, que eu quero ver como é que vai. Se vai ser muito diferente, essas paradas, mas eu vou continuar com aquele save ali. Aquele save. Bring the one you love to me. It can't hurt, I suppose. Unless you embarrass me. Then you might find yourself hurting in a whole manner of ways. Close your eyes, little ones. Be still as stone to earth. And remember to breathe. I see you. I see the bond between you. So tender, so fragile. But do you see it for yourselves? Shadowheart. An endless storm surges behind sharp eyes. Listen. Think. From where does Shadowheart draw comfort on a cold, dark night? Vou compor aí uma safra ainda melhor. Agora os outros. Well put. Though I'll forgive a middling wine so long as the company makes up the difference. Não apareceu comentou, né? Hear how your bond thrums with pleasure. Strong, vital, pulsing with affection. The heart craves comfort, but needs respect. How does one earn the Escuro. dark-haired maiden's Tá cega da respect? túnica. O coração anseia por conforto, mas precisa de respeito. Como se conquista o respeito das coisas? Peidando em um celunita. Tá, esses dois aqui não é. Not completely off the mark, but there's easier paths into my good graces. Não é foda, é difícil, difícil. There is hollowness between you, something brittle and strained. We must dig deeper,
grasp the pain hiding within. Shame sits in the soul of all. To tame it, we must name it. Shadowheart, what is her deepest shame? Minha vergonha. Minha vergonha. I didn't think a little game would sting so much when I agreed to this. But you're right. You didn't do abysmally, I suppose. That's worth something. Your bond is false, and I know why. Close your eyes. Stop! Oh. When you Orin is a shapeshifter. How long has she been watching? Relacionamento extraordinário. Precisando pra fazer decisões e está empolgado com... É, dá na mesma. Então eu vou continuar naquele save lá. Com a Carla mesmo já era. Qual que era mesmo? Era esse daqui, né? E com isso a gente finaliza, né? Acho que eu vou upar. Eu vou upar primeiro. E daí a gente finaliza. Karlak, listen. Many things delight the heart. A decade from now, what will the mighty Karlak do? But I... When... So Orin is a shapeshifter. How long has she been watching? Deixa eu só ver o que o pessoal também fala, essa pessoal. Please, enjoy the circus. Which will never be the same without dribbles. Best be on my way. Porra, não vai falar nunca, caralho. Dribbles is dead. Joyous news. He was most irritating. Behold! Akabi's Wheel of Wonders is better than any clown. Ele tá aqui dentro. Não tá dizendo que ele tá aqui dentro. Não, acho que não. Deixa eu falar com esse cara aqui que eu acho que... Clown Man is dead. Oh well. Why? I die, you die, we all die. Big Wolf. Have a treat, huh? Yes! I has lots of stuffs. Bye-bye now. Acho
Acho que não seria tão assim. The, attack is nothing to worry about. Madame Lucretius has Cara, onde é que tá esse palhaço do caralho? This is... Mano, não tem lugar pra ele estar. Não existe lugar pra ele estar aqui. Why is we getting trouble? I have secured a most excellent... Not for communal use. How could this happen? To Dribbles? To my home? Can't believe... Oh, how could Madame Lucretius let this... Pô, não sei onde é que esse porra tá. That might be worth a look. Cara, não tem nada. Nada. Exatamente nada que mostre alguma coisa dele. Então, tipo assim... Outra hora. There is work to do. Nature's servant awaits. Should mind my step. Meu Deus, é tanta coisa que dá até vontade de explodir. How many red caps are missing? Less than a buck. How many red caps are in Enough to clean Crimson's case. What the hells was that? Whatever it is doesn't bode well. You want to let those thugs get away with it? Why don't you take whatever it takes? You can get away with whatever they like. Work to be done. They work for the guild. Give them a piece of your mind. Your body will be washing up in Grey Harbor tomorrow. Let's get on with it, bastards. They call them a monopoly. If not over, then through. Stillmane's murder, still unsolved. City watch under scrutiny. Stillmane is dead. This does not bode well. I need you to step back. There must be something. The council has an open seat. Cara, esse que é o vigilante aço. É um robô. É louco, doideira. Stillmane's dead. Read all about it. Fascinating. Aren't you... I knew there was a story here. And there you are, the hero of the hour, walking right up to me. The name's Lens, reporter with the Baldur's Mouth Gazette. Care to do a quick interview? Por aqui, posso fazer uma entrevista? You, of course. News travels fast in this city, and after your exploits, you're quite the celebrity. This interview will be our biggest issue yet. It won't take more than 2 moments of your time. If you play your cards right, this could make the cover. I just need some extra details.
So, you've arrived at Baldur's Gate. What's brought you here at a time like this? Para salvar a cidade. You have? I thought our soon-to-be Lord Gortash had things in hand. Though, if anyone could help him, it would be you. You've got a knack for finding chinks in the Absolute's armor. My sources tell me you recently vanquished the fearsome General Ketheric Thorm. How did you manage that? Pelos infernos, como você sabe disso? Eu lutei com todas as forças. Ele era um inimigo formidável com poder aterrador nas mãos. Eu ofereci a ele uma chance de redimir e recusou. Ele não deixou a escolha. A arrogância que foi a ruína dele. Eu fui apenas quem a catalisou. Transformei os ossos dele em pó. Nem o Deus dele poderia salvar. Eu posso ser diabolicamente inteligente. Escolhi que eu não estava pronto. So you were forced to kill him. What a tragic story. Unfortunately, Absolutists rarely seem interested in compromise. The cult's threat is far from extinguished. What's your plan of attack? Vou contar escudo. I don't imagine they'll give you much choice after you killed their general. Better to be on the front foot, surely. You must have some strategy in mind. Não tem interesse no absoluto, estou aqui. Pessoas. You think chaos courses through your veins? You have no idea. Ah, tá de brincadeira. De novo. Still rolling in the muck, I see. You think I can't sniff the secrets hidden in your pretty skull? What you seek, what you need. Gortash knows you are coming, knows you have the Bone Lord's stone. Do not let him hiss hot air into your worm-weakened brain. Remember, his throat spits lies, but my blade carves the truth. You will read it on your skin soon enough. Que mulher desgraçada, mano. Veio todo lugar. She's toying with me. What does she want? What's that? O que caralho? Pô, eu perdi. Welcome to Sword Coast Couriers. To send and to serve. Delivery not guaranteed. Se a entrega não é garantida, não tem nada para enviar, pode parar com o teu atendimento. É raro encontrar alguém tão lento. Well, we've had to change the policy. Hard to send letters by road when there's a rampaging army of fanatics bearing down on you. I'll tell you, it's left me in a right pickle. I've sent what I can by pigeon, but now something's attacking them and all. Become a postmaster, Danzo. It'll be easy. Nobody mentions having to spend your evenings hunting for pigeon carcasses, do they? Alguma ideia de onde os pássaros desapareceram? Not the foggiest. Normally they fly true as an elven arrow.
Something nearby is snatching them. I can tell you that much. Well, if it's not too much trouble, I'd be much obliged. Any letters you find, bring them back to me, unopened, of course, and there's some gold in it for you. Pigeons are very sensitive. They can't fly straight if they're disturbed. The pigeon carries itself with an air of dignity, its mannerisms stern and commanding. The pigeon avoids your outstretched hand. It glares at you. Tá puto. Tá puto esse pombo aí. This ought to be good. Name and rank! Quickly now! There's a war on! At ease! At ease! I am Commander Lightfeather, leader of the finest aerial communication regiment this side of the Chianza. State your purpose, Groundwalker. I don't have all day. Ouvi dizer que alguns dos seus oficiais desapareceram recentemente. O que aconteceu com eles? Estou procurando alguns cartas aqui. Porque o bando de pombos precisa de um comandante. Damned awful business. Fine flyers, a lot of them. Gone without a trace. Intelligence is in short supply, but we know our enemies flanked us on the west side, not one rooftop away. They're avoiding the whole area. I won't lose one more beak to the blighter. If you pass that way, beware the sign of the featherless wings. From that rooftop, none return. I've no need of a wing man. Commander Lightfeather will give you your briefing. A little wet under the wing for our unit. The commander will soon straighten you. Never a dull moment. Need to find a way forward. Before I saw the giant little A few days in a jail cell. Olha, é muita coisa pra ver, tem mais coisa pra lá. It's a racket. Just scare your mind. Pieces of your body will be washing up in Grey Harbor tomorrow. That might be worth a look. Vou escrever num poço pra me fugir. Não, por enquanto não. Bom, já tô enrolando demais, mano. You didn't even fight back. That so-called army is probably no than a pack of goblins and bugbears. I'm not scared of the authorities. But it would be stupid to pick a fight with the fist, right? Fucking shapeshifter. She'll try to break our best asset. Como é que tá a The situação work is mesmo? never done. What's next, I wonder? Let's get going. Breathe deep. Eu não vou dormir porque eu não tenho comida pra ficar dando em veneno. Hi. It's me, Yenna. You remember me, right? You were
really nice to me before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. I don't think she's coming. Could we maybe stay here? Yes! We can play One-A-Cup! Claro que você pode ficar aí, escolha um lugar e se acomode. Yes! You've got a fire and everything. I can cook really good. Whatever you want. Thank you, thank you. Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? Be most welcome. Tá, deixa eu upar então, vambora. Caralho. Intervenção divina. Você pode conjurar intervenção divina para invocar a ajuda do seu Deus. Uma vez usada, não pode ser usada novamente. Nível 2, rapaz. Se eu for de bruxo, eu ganho magia de novos talentos. Geladinho eu não ganho porra nenhuma. Então eu vou de bruxo, né? Eu ganho espaço novo. Cara, mas não ganho espaço de jeito nenhum, cara. Pegar sentinela. Sentinela é muito bom. Deixa eu ver. Golpe selvagem. Você pode fazer dois ataques extras após um ataque desarmado enquanto estiver em forma selvagem. Passo de magia, nível 5 desbloqueado. Proteção da natureza. Fique vulnerável a enfeitiçamento ou amedrontamento por elementais e fadas. Doenças e venenos também não afetam mais você. Uma selvagem Dilofossauro. Cujo cospe corrosivo e é capaz de dissolver aquela chamadura de um caralho. Que eu mantenho. Eu peguei paladino, né? Magia divina que flui em você, prevendo doenças que já afetaram. Aspecto sinistro.
Liberte suas emoções mais sombrias em um ponte ameaçador para alimentar inimigos próximos. Vou pegar mais um paladino mesmo. Limpei tudo. Is that blood? No, never mind. Don't waste a step. Claro, pá. Só finalizar. Orin's little display was just intended to rattle us. We mustn't let her succeed. We need to stay alert all the same. Fine. What's on your mind? No notes. You've exceeded my every expectation. Even if I could have made it this far without you, I don't think I'd have wanted to. Of course. Well, don't stand on ceremony. Come here. Com esse romântico, o último romântico do mundo. Que eu vou terminar aqui. A mimir. Pra mim já tá bom. Chega. Já chega. Chega. Hey, soldier. Hey, soldier. Deixa eu ver como é que tá a estimativa de todo mundo aqui. Já tá lá na frente, ó. Aqui, ó. Extraordinário também. Só é dela que começou agora, né? Então vai ser razoável, óbvio. Do nada. Mas enfim. É isso. Uma boa noite a todos e até a próxima.